Tée ta-eu aneuk gadih meurumpok bak jalan, tée ta-eu pakaian, tée keunong tah tijik ngon silop, singklot, tapike yah ina Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit geureupoh manok karab reubah di rumoh. Meuta-eu pakaian, tée ta-eu bak TikTok sang-sang, "Oh my ya Allah, teungku eungkôt kaya raya," ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karab rubah. Ali nyan tée tajak lorong rumoh jih, payah taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, tée ta-eu jih sang-sang cit artis, rupanya awai maju tanyoe. Maka watée maju maksiet. Ureuëng susah-susah, ci neu-eu uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan jeuet keu teumpat wisata. Baroesa treun angén nyang keu teumpat wisata nyan meudui sampôh. Pakon? Maksiet. Nyan, i tanyoe gadôh talakée beu maju. I gob ilakée beu makmu. Makmu teunang udeb, peue nyang icok na. I tanyoe kon hi lagée artis, tée woe rumoh beulacan tapajoh. Abu Manan. Nyo, ilong lôn ikot beuet Abu Manan kan hinoe mantong ban saboh nyan ku ikot beuet Abu Manan. Baroesa jih ipa éh. Ci neu bak TikTok na ipeu ék nyan na deuh lôn lam kawan. Lôn ikot Abu Manan i Matang Geulumpang Dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn peubiôh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék ku ikot-ikot beuet ngon Abu Manan. Tée geusurah tauhid lé Abu Manan. Lagée tajieb kupi ngon solar teungku hana toe. Meutadeungoe karab han jeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan-sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Aman. Mana ureuëng komen Abu Manan peugah nyan, bungong geuh. Nyan, ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. I tanyoe kadang meutadeungoe hana tateu'oh tageut nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureuëng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih bak komen ikheun. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagée agen sabu-sabu. Ubé raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuk murit geuh ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, wahai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neu-eu rumoh Abu Paya Pasi. Ubé raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. I gobnyan meuseujid lam rumoh. I kah meurumoh ka hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Di rumoh geuto kadang-kadang meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh geuh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe ngon Mi Paya Pasi almarhum awai, Mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyo, hai kon mayang meudeh teungku, hai mayang peugah sampoe na pernah watée lôn jak u haji jak intat lé Mi geujok seudeukah keu lôn. Nah, biasa gob kon ku Mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Nya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, nya, tée tapeugöt rumoh, bék lagée taduek lam jrat. Bék taduek lam kubu tée tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom Mi, geupeugah, meunoe, tée taduek lam kubu kan sidroe teuh saboh kubu sidroe teuh nyoe lam kubu. Ah, bék meunan kiban cit, peugöt beulagée rumoh. Keupeue? Beuramé ureuëng duek lam rumoh tanyoe. Nyan bék lagée lam kubu. Nyan neukalon teuk rumoh Abu Paya Pasi. Ubena ulama-ulama muzakarah troh ulama-ulama laén mandum ulama troh u rumoh gobnyan. Nyan rumoh beureukat. I tanyoe lheueh tapeugöt rumoh meugeuchik hantom geujak u rumoh geutanyoe. Oh, nyang na cit pancuri sabe-sabe trok. Gadôh nyoe, gadôh jih meutateunak teuh ulama teuh. Peue salah ulama tu? Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng tidak pandai bersyukur. Jadi, neukheun lé Nabi, manusia yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pandai berterima kasih kepada Allah. Ci neukalon uroe nyoe berterima kasih kepada manusia. Neubeudôh neuék RBT, watée neuék RBT, jak intat droeneuh trok u rumoh. Neukheun bak RBT, "Bang, padum péng, Bang?" Jaweueb lé ureuëng RBT, "10 ribée, Kak." Atawa "10 ribée, Bang." Neucok péng 10 ribée neujok. Nyang kon hak RBT kan? Ongkoh kan? Ah, lheueh neujok péng habéh seuleusai. Tapi apa salahnya bak babah neukheun sikrek, "Terima kasih, Bang beuh, neupeuidin, Bang beuh." Nya, nyan bersyukur. Bersyukur. Neu-eu artis watée itanyong lé gob, "Kapan ini albumnya dirilis atau kapan albumnya dibuat?" Ijaweueb lé artis, "Insya Allah bulan depan." Insya Allah. Han kan? Lam bak padang deh tô ék meunoe suap, pulang mugreb dan tô ék nyang suap, jamok cukôp le. Ikab bak muka pham tapoh-tapoh, ikab bak pat, ya habéh gura ikab bak binéh punggong kiban cara tapoh. Ék teungoh teubiet paih tapoh ka meuleubo ék. Ék meurasa udeb. Han. Nyang keujeuet na ureueng agam ladôm teungoh tô ék geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh tô ék? Jamok le that teungku. Agam ladôm teungoh tô ék geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh tô ék? Jamok le that teungku. Buka, iteubiet jamok ikab bak punggong, keupeue neupiek rukok ngon abah dan meudeh ka ngon punggong neupiek. Ka? Meunyoe meunan neueu resiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong neuduek i rumoh, neucok beudak, suap neuboh beudak, puta beudak neuboh. Wardah. Ipatéh, putéh muka neuh Wardah. Uroe jih Hawaii, uroe nyoe ka iteubiet ata barô, SS. Sela Sofi. Boh beudak, ban neuboh 700 ribèe, neuboh beudak sab, yum beudak 700 ribèe, lheueh neuboh sigoe minggu putéh neuh. Pakon putéh? Hana keunong uroe neuh lam rumoh. Kamoe agam, boh beudak Wardah, jak tilang blang tulak meuteumé, ipatéh. Dak meunyoe 2 juta teuboh hai patéh. Iseuôt lé Wardah, bang bèk Wardah neupakèk Wardi lah. Nah, resiko kamoe agam. Jak u laôt, ipok lé kapai, jak ba moto, mubalek moto, u rot. Maka ci neukalon teuk, malam nyoe dakwah. Ci neukalon ateueh ureueng agam, nyang pat ureueng agam nyang duek, ci neukalon ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam bak dakwah? Ramé ureueng inong. Neujak bak sikula, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Dum pat ramé ureueng inong. Tapi na saboh teumpat nyang lheueh keu kamoe agam. Nyang keu lam peunjara, Teungku. 180. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagèe seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang di mi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong droeneuh bang, peue kasus bang? Lôn Teungku, sabu-sabu Teungku. Nyan peue jeuet droeneuh meukat sabu-sabu, droeneuh peue jeuet silap nyoe. Ayo kupike Teungku, awak inong. Pakon awak inong? Ilakèe HP-HP barô sabé Teungku. Ilakèe HP nyang nyan Teungku, nyang iPhone nyan, nyang na gamba boh apel likot. Padahai ka lheueh kupo awak nyang boh tutu nyang hidung. Geulawa HP Oppo kubloe teuh nyan Teungku, geulawa HP rab mak muka kèe Teungku, alah kudeungoe paleng meunan. Keunong bak rueng rot HP anco HP, hai tu, iPhone lakèe Teungku. Ah, ka ayo pike lewat sabu-sabu, sigoe lewat Teungku, kali keudua meuramah ku. Kali keudua, bak na ngon dilapor Teungku. Ha, padum thon droeneuh bang? Hom Teungku, ipeugah sang 17 Teungku. 17 thon? Ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus droeneuh dalam. Awak daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Wak tahu, kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun, bahasa Aceh hanjeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuh sab jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, enek ulo, Mas. Enek ulo, Mas." Geujeungeut lé awak Aceh, bak geukalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utuk katak, Mas, iki ulo." Kon cangguek nyoe bang, uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Kuplok tanan ureueng Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuh. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu Teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah soe, takot viral lom. Nyoe Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang hana ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubé na bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Ada bagian minyeuk. Ilôn i gampông bagian minyeuk cit. Gobnyan bagian pengoboran, ilôn bagian ramah pliek. Sama-sama bagian minyeuk kamoe. Ka. Di Arab nyan, di Jeddah. Di Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi, setiap uroe Hameh bèk salah lôn, ipeugöt tenda lagèe nyan, ipeugöt tarub ikeue meuseujid. Keupeue ipeugöt nyan? Rupanya na ikoh jaroe ureueng gu. Ureueng-ureueng ceumeucue nyan icok ikoh jaroe. Ikoh jaroe ikeue kawan ramé, ureueng nonton ramé-ramé. Ureueng-ureueng Arab nyan geuba aneuk geuh. Aneuk-aneuk geuba. Keupeue geuba geujak peunonton bak aneuk? Seucara huköm internasional meulanggar HAM. Meunyoe takira keu internasional nyan sabe-sabe meulanggar HAM. Asai ka beuôk ka meulanggar HAM. Nyang gura watèe keujadian di Aceh, ipoh ureueng Aceh kok jai masa dom. Nyan nyang hana HAM. Ibeudôh awak HAM ijak keunoe u Aceh, itanyong bak si Him. Ijaweueb hom, habéh urusan. Ka? Tapi pakon ureueng Arab geuba aneuk geupeunonton ikoh jaroe? Itanyong lé aneuk bak ayah, "Ayah," meunyoe basa tanyoe, "pakon ayah ureueng nyan ikoh jaroe?" Ipeugah bak aneuk, "Aneuk, ureueng nyan ceumeucue nyan. Ceumeucue." Manyak kon aneuk miet jak kalon nyan, yoi. Maka di Arab hana ceumeucue ureueng. Hai ceumeucue ureueng Arab. Mai tiô lé ureueng, lôn na geuh kujak u Arab, gadôh geuh barang. Nyang cue kon awak Arab, awak laén ijak u Arab jak ceumeucue. Saban lagèe tanyoe tapeugah kan, "Alah, awak-awak dayah pih pancuri cit." Nyan nyang salah. Kon awak dayah pancuri, pancuri jak u dayah. Cit ka barokon ka iceumeucue geujak jok u dayah. Watèe trok u dayah meuceumeucue teuh, meutakheun teuh, awak dayah pih ceumeucue. Ka nyan kan? Nya, meunan. Sebab i dayah nyoe cit ka teumpat ada istilah bengkel. Ya, beusoe-beusoe brok keunoe bak u dayah ngat tapéh, tapeugöt keu sikin, tapeugöt keu cangkôi. Mana beusoe teuh geuba ka göt meugeuratan teuh tapéh, anco barang. Hanjeuet tatu'oh sapeue, hanjeuet tapeugöt. Kiban tapeugöt? Bèk tapeusalah ureueng péh beusoe, pakon beusoe anco taba. Tanyoe ka meunoe takheun kan? Teuh tajak taba bak teungku, "Hai teungku, nyoe pat aneuk lôn, lôn jok bak droeneuh." Meulôn teungku hai kupike lé. Tanyoe nyang peulahé, hai tapike, tayue pike bak teungku. Kan aneh teuh. Watèe hai geupike teungku, tapeugah teusalah teungku, ya kan? Maka nyang trok u dayah nyan cit model meunan, ladôm model hobi droe ceumeucue. Icue péng ngon, icue sabon ngon, icok nyan. Ladôm kon ata ngon mantong, silop-silop teungku icue. Teuh geutreun teungku sabe gadôh silop, rupanya jih cok. Ya. Ya kan? Teuntèe nyang tajok u dayah nyan cit awak ka lheueh reuloh. Meusi ureueng gèt-gèt pane na tajok lom u dayah, cit ka geupeugöt dayah. Meusi Abu Paya Pasi na reuncana tajak cok tajok u dayah lom. Dayah teuh tajak jok Abu Paya Pasi. Soe tueng nyang pat Abu Paya Pasi bagi jak beuet inoe soe tueng. Ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ka. Cerita bunoe. Rupanya di Arab hana iceumeucue teungku. Nyan dompet rhot di Arab. Meusti rhot dompet di Arab nyan. Lam Masjidil Haram, daerah Masjidil Haram, Masjid Madinah rhot dompet. Meusipak-sipak na, na soe cok teungku. Mana geuh ureueng cok, awak Arab han icok. Nyang cok awak tanyoe. Awak tanyoe peue meudompet rhot, meudompet lam kantong ideumeung cok. Ha, meunan. Rupanya ini didikan kepada anak-anak ureueng di Arab. Rupanya ipeugah lé aneuk muda bunoe, Arab itu ekstrim. Hayeue that di Arab, ngeuri di Arab. Kok mantong nyan jak bak raudhah payah antrian, nyan pat na ureueng nyoe ka lheueh geujak-jak nyoe. Pat gurèe geutanyoe ku Wadi Nur pat kan, le ureueng-ureueng nyoe nyang ka lheueh geujak u Haram. Untuk jak bak raudhah Nabi nyan, taneuk tamong bak raudhah payah antrian. Kadang-kadang na nyang model ka lheueh tajak sigoe, ibi tamong lé sigoe teungku. Nyan payah nyan. Ka? Rupanya aneuk muda nyan ipeugah, di Arab ekstrim that teungku. Tapi nyang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Nyan jak cerita bak Abu. Di Arab na lonte. Geujaweueb lé Abu, "Eh, nyoe man." Soe aneuk muda nyan, "Nyoe Abu, ka lheueh lôn kalon ngon mata ulèe lôn Abu, na lonte Arab Abu, eu." Geutanyong lé Abu nyan, aneh cit. Ilôn di Amerika, ka 3 buleuen di Amerika, Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas di Amerika. Tapi nyang aneh, hana lonte di Amerika. Eh, ilôn lam ulèe teuh. Di Amerika hana, eh, patéh lé ulèe teuh. Meunyoe ngon ulèe nyoe tantang hai patéh. Tapi geuseuôt lé Abu nyan, di Amerika hana lonte. Iseuôt lé aneuk muda nyan, hana mungken Abu. Mungken. Hana mungken Abu. Hai geukheun lé Abu, na ka teuka di Amerika hana lonte. Hana, Bu, seubab lôn kujak u Amerika kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na masjid, pat nyang na Islam, pat nyang ramé ureuëng Islam. Ilôn nyang kuak seutôt, hana kuseutôt lonte, maka hana meurumpok lonte. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt lonte, nyang kajeuet meurumpok lonte. Nyan, nyoe peue ata ceurita nyoe. Artinya, niet geutanyoe watée tajak bak teumpat keubaikan, meunyoe niet keubaikan adak bak teumpat kureueng gét meunurot geutanyoe, tateumeung keubaikan. Tapi meunyoe niet tanyoe hana gét, adak bak teumpat gét, hana gét tanyoe. Lam meuseujid, nyang ureuëng jak lam meuseujid, ka beutôi mandum? Hana. Na ureuëng tamong meuseujid, ban geudong Allahu Akbar, tahiyat meuseujid, geudong ureuëng laén Allah geukada seumayang. Na ureuëng siap geutamong meuseujid, geuduek kok treb, mata geukeureuléng keunoe, keureuléng keudeh, geupreh hana ureuëng, rupanya céléng di dalam meuseujid keuneuk buet plueng. Meunyoe taeu bak tamong meuseujid, sang-sang ka beutôi mandum. Ya, mudah-mudahan tanyoe malam nyoe lagée nyan, niet beu-ikhlas jak keunoe jak deungoe dakwah, jak cok iéleumé, maka nyang na jeuet keu iéleumé tacok, tapuwoe, ta-amalkan. Ka? Nyoe ka siap ilée? Nyang teupo aneuk, ha? Oh my. Aneuk itu, oh, bahasa Aceh. Keupeue geutanyoe sampai taperingati hari lahir Nabi? Pakon sampai taperingati hari lahir Nabi? Cit deungoe lôn peugah. Nabi geutanyoe bak saboh uroe neuhijrah dari Meukah meunuju keu Madinah. Watée trok Nabi u Madinah, neukalon ureuëng Yahudi watée nyan. Watée nyan na Yahudi di Madinah. Dan Yahudi nyan ipuasa. Puasa Yahudi. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, kon buleuen Ramadhan, kon puasa Ramadhan. Yahudi teungoh dalam keuadaan berpuasa, Nabi neutanyong bak Yahudi, nyoe uroe Asyura. Asyura nyan uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Meunyoe tatrét u likot uroe nyan kan, meunyoe bahasa ngon thon baru geutanyoe, Januari. Muharram nyan 1 Muharram, tahun baru Islam. Ya, uroe nyan Muharram kan? Nyan le ureuëng ka tuwoe geuh keu Muharram nyan. Le tuwoe. Tanda jih trok bak geutanyoe ureuëng Aceh, rôh meusigoe tuwoe Muharram. Muharram jareueng that ureuëng peringati 1 Muharram. Sampai baroesa iperingati di Aceh 1 Muharram ngon konser. Peuduek konser, dudoe meuteumeunak teu ureuëng laén. Ya, peue tateunak teuma? Ya, tanyoe pih tuwoe teudum. Ya, 10 Muharram, Asyura, ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura," uroe nyoe uroe 10 Muharram. Jadi peristiwa 10 Muharram nyan le that-that. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Yannah geujelaskan, nyoe keujadian 10 Muharram meunyoe taatô mandum malam nyoe han teumon peugah ceurita Maulud. Termasuk di antaranya, "Alladzi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam. Gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun u donya lé Allah, beudôh Nabi Allah Adam beurangkat sampai ho keudeh bak Jabal Rahmah di Arab ideh di Padang Arafah. Neumeudoa Nabi Adam hana pre-pre ka, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bak 10 Muharram geutueng nyan ampunan nyan doa Nabi Allah Adam. Meunyoe taceurita panyang, tapi teukoh-koh ju malam nyoe. Antara laén lé ka tateupeue 10 Muharram alladzi taballahu fihi ala Adam. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop." Keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampai ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampai neucok lé Nabi Idris jarom. Neucok jarom neupeuleumah bak Iblih. Jarom ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarom ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon, nyang ka eu punggong jarom, cukôp halôh punggong jarom. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarom lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarom, hana payah peurayeuk punggong jarom, hana payah peubeuet syeuruga ngon nuraka." Maulud. Teumasok di antaranya, "Allazi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi. Nabi Adam hana pre-pre ka. Bèk lé, bèk lé. Tuh, lam. Reply ya, itu aja. Syurga. Nyoe nyan ka Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt keupeuet. Bak langèt keupeuet. Sehingga watèe Isra Mi'raj Nabi trôh bak langèt keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung, cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucôb." Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucôb, nyan gurèe bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucôb. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampoe ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucôb. Watèe nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucôb-ceumeucôb, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampoe neucok lé Nabi Idris jarôm. Neucok jarôm neupeuleumah bak Iblih. Jarôm ceumeucôb biasa, watèe nyan gohlom teubiet kilang. Jarôm ceumeucôb biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon, nyang ka eu punggong jarôm. Cukôp halôh punggong jarôm. Allah sanggob geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarôm lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarôm, hana payah peurayeuk punggong jarôm, hana payah peubeuet syeuruga ngon nuraka. Syeuruga lagèe thot, nuraka lagèe thot, punggong jarôm lagèe thot. Tapi Allah sanggob geupeulôp keudéh lam punggong jarôm nyoe." Panyang aju-aju itanyong lé Iblih hana ipatéh, geumat jarôm pluk lam mata. Nyan geuculok lam mata Iblih. Nyang keujeuet dak neuteumanyong bak ureueng ceumeucôb, bèk panyang-panyang that dan bèk toe that neuduek, nyang takot jarôm-jarôm lam mata teuh. Alah lawét nyoe kana kilang kan, kiban neuculok mang kilang lam mata teuh. Nyan, nyoe geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt keupeuet paih uroe 10 Muharram, Abu. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim itot lam apui lé Raja Namrud. Beungèh that, kareuna Nabi Ibrahim geupanco patong lam gereja. Watèe geupanco patong lam gereja, ikalon lé awaknyan ka abéh hanco mandum, rupanya itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang panco?" Jaweueb lé awaknyan, "Nyang na kamoe kalon, nyang teulat teubiet lam gereja Ibrahim. Ibrahim teulat." Nyan keuh Nabi Ibrahim panco. Watèe geupanco lé Nabi Ibrahim ngon baci, geucok baci nyang raya, geucok baci geukeubah patong nyang raya saboh. Geutak teuk lé Nabi Ibrahim geupeuduek bak bahô patong raya nyan, laén abéh geupanco. Rupanya ihôi di Ibrahim lé Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, na lôn, soe panco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan nyang raya nyan. Tuhan nyang raya nyan, nyang patong raya nyan nyang panco tuhan-tuhan laén." Ibrahim bèk macam-macam Ibrahim. Aci neukalon baci-baci mantong bak bahô geuh. Ibrahim bèk macam-macam, nyoe hana patéh neutanyong. Na nyang kheun lam kawan nyoe basa tanyong, "Peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn pungo, awak kah brat lom pungo, ka kateupeue hanjeuet peugah haba, keupeue ka seumah?" Meutamah brat beungèh. Watèe brat beungèh, ikheun lé Raja Namrud, "Meunyoe meunan, peudeb apui. Nak tatot Ibrahim udeb-udeb." Beudôh meupeudeb di apui, ubé lapangan bola apui nyan. That raya apui jipeudeb, jitumpok kayèe mandum. Iyue tot di Nabi Ibrahim. Watèe iba teungku icok Nabi Ibrahim ineuk ba bak binéh apui, éh inoe éh meuseujid geutanyoe idéh bak ulèe tutu, inoe han ék idong nyang duek raya apui seu-uem. Icok Ibrahim ipuplueng lom keudéh, ikheun bak Raja Namrud, hanjeuet tateut. Ikheun lé Raja Namrud, pakon hanjeuet, apui cukôp seu-uem. Hanjeuet tajak meuto, hanjeuet tajak kiban tatik. Iseuôt lé Raja Namrud, keupeue raya that kapeudeb. Iseuôt lé awaknyan, keupeue raya that neuyue peudeb. Ka masalah. Ka hana tu'oh cara teut. Kiban cara. Iblih teungku nyang keujeuet asai kana lagèe-lagèe nyan, Iblih nyan cit kana tukang bri ide teungku. Asai ka geubuk-geubuk ka roh Iblih. I-WA ju lé Iblih. Namrud, peugöt peutah. Peugöt peutah. Meunyoe basa tanyoe peutah takheun gando. Lagèe gando peugöt karét, pulôp Ibrahim keunoe tinggai tarek, ipo ju keudéh. Ingat Namrud, nyoe cit. Ibalah WA lé Namrud. Oke, Mas Iblis. Makasih. Rupanya peugöt peutah nyan. Watèe peugöt peutah nyan tarek teuk, yue dong ureueng tarek ramé-ramé. Tarek. Rupanya keu that ramé ureueng tarek, teupeuleueh bak sa teudong. Han ipo. Ka meupikeran lom awaknyan. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Hai Iblih, jak peugah lom bak Namrud. Kayue ayah na Ibrahim. Ayah Ibrahim, Azar. Hei Azar, yue tarek. Beudôh Namrud, hei teuk ayah Nabi Ibrahim, Azar, tarek. Rupanya ayah-ayah. Geubeudôh Azar geumat cit gobnyan, walaupun aneuk geuh, geukalon ateueh Ibrahim sayang geuh. Tapi kiban geupeugah teuma meuhang jih ipoh gobnyan lé Namrud. Geubeudôh gobnyan meugeujak mat teuk, Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Watèe neupaleng u likot Nabi Ibrahim neukalon na ayah geuh likot. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, bah maté lôn keudéh ya Allah, bah rhot lôn lam apui, nyang bèk malèe ayah lôn ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim, bah maté gobnyan bèk seumalèe ayah. Bèk malèe ayah. Nyan ka beda that ngon doa aneuk tanyoe. Nyan aneuk tanyoe bah ieu ayah ikheun ju, bu maté gobnyan, ya Allah, gèt malèe kèe. Rupanya ibeudôh tarek teuk, watèe tarek nyan keu watèe nyan barô ipo. Ci ipo, teungoh ipo nyan Allah neukheun bak malaikat. Malaikat, "Nonton, nonton ni, kalon, kalon." Ubena malaikat neuklik mandum. "Ya Allah, pakon Ibrahim neupeupo lam apui, ya Allah? Pakon han Namrud mantong?" Ikah tukang nonton, bèk komen. Nyang keujeuet kan ureueng komen leubeh carông ngon ureueng maén ku. Awak komen, lagèe tanyoe nonton bola. Nyang meunyoe dong luwa lapangan, ma keuh keunan ka sipak. Oh ma hai, rugoe kah lagèe nyan. Keunan ka sipak. Nangkeuh keudeh adak ka bagi ipat sijih ka tem goreng keudroe keuh. Nyan tanyoe, nyoe tanyoe nonton. Meunyoe sakira idong jih ikheun, oh, tamong droeneuh keunoe, bah lôn nonton. Meudua goe, siuroe puta-puta meudua goe han teumé sipak bola. Ha, nyan bak komen carông. Lagèe ureueng komen bak HP, ya kan? Dikomen ureueng kok dakwah, "Kan geupeugah cerita-cerita Nabi mantong." Watèe tayue peugah bak jih pih hanjeuet. Meusi na jih lam kawan tapeugah cerita Nabi mantong pih han ék deungoe cit. Hana meudadoe pike pih. Nyang keu mangat kacok kapok HP-HP keudeh. Ka? Rupanya bak watèe nyan kheun Allah Taala, "Hai, ci nonton ju ilèe." Allah neukheun bak apui, "Apui, wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadi penyelamat kepada Ibrahim. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, tamong lam syeuruga, jak cok kursi saboh." Bagah-bagah bacut, siap geutamong malaikat, geucok kursi lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim, plak, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Iba aju sie teubapo Nabi Ibrahim ateueh kursi, plup keudeh lam apui. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugöt partai na kursi. Geutanyoe lheueh peungeuet gob-gob saboh gampông meukursi nyang meurumpok lom. Nyang ka edit bacut nyan. Keumbak ureueng po api. Ka. Rupanya blub ju lam apui, Allah ka lheueh peugah apui, leupie beuh, bèk seu-uem. Akhé lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim, lam apui keu santai. Geutanyoe lam ujeuen aja tasantai. Rupanya nyan keuh bak 10 Muharram nyan. Nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyoe taceurita beuhabéh-habéh han sép watèe. Alèh nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt. Nabi Yunus teubiet lam pruet Iuet lé eungkot lam pruet eungkot. Rupanya lam pruet eungkot nyan Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, ihah babah eungkot, teusuet Nabi Yunus ka keudeh bak panté keudeh. Nyan 10 Muharram. Lheueh nyan peue lom 10 Muharram nyan? Teumasok 10 Muharram kasyafad dharri an Ayyub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Lheueh nyan peue lom? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugöt bot ateueh bukét, ateueh manyang that-that, ateueh gunong. Rupanya 10 Muharram ie beurangkat bot Nabi Nuh bak 10 Muharram. Peue lom? Akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram. Lheueh nyan awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Geupeugöt donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Itreun ujeuen dari langét 10 Muharram. Teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugöt Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah geupeugöt lauh, geupeugöt kalam, geupeugöt aras, juga 10 Muharram. Teumasok di antaranya falaqallahul bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani Isra. Nyan nyang peureulée peugah seubeuna jih. Ha, bukai lé, takoh bék tapeugah lé keu 10 Muharram nyan. Bak 10 Muharram nyan geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya ijaweueb lé Yahudi, "Pakon ka puasa?" geutanyong lé Nabi uroe nyoe. Ijaweueb Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Nyoe 10 Muharram. "Ada apa dengan Asyura? Peue jeuet kah ka puasa?" Ijaweueb lé awaknyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun." 10 Muharram lham Fir'aun. Dan seulamat nabi kamoe, kheun Yahudi, Nabi Musa. Nyan, rupanya umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Tapi Nabi Musa nyan kon umat, kon nabi awak Bani, kon nabi Yahudi mantong, biasalah. Adak tanyoe nyan nabi cit. Nyang keujeuet ka rôh lam nabi 25 kan? Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam dum trok bak Musa, meunyoe meunan nyan nabi cit. Tapi umat gobnyan khusus Yahudi. Maka ipeugah lé Yahudi, "Uroe nyoe seulamat nabi kamoe. Dan lham Fir'aun, kamoe puasa. Pakon? Kamoe bersyukur kepada Tuhan." Jadi bersyukur kepada Tuhan awaknyan lham Fir'aun. Na lôn peugah ka cerita Nabi Musa? Galom. Padum blaih goe ka dakwah inoe, kiban galom ilée. Ka, oh ka lheueh. Ha, lôn cerita lôn ulang bacut ngat muho untuk keu kisah. Masa Fir'aun, nyan watée nyan teungku bak simalam Fir'aun nyoe hantom sakét jih. Hantom sakét. Na nyang peugah 800 thon umu Fir'aun meusigoe hantom sakét. Meubeureusen jih hantom. Karena jih hantom sakét jih, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan keuh rupanya hikmah Allah geupeugöt tanyoe sakét, bék sampai tanyoe-tanyoe meuhi that lagée Fir'aun. Nyang keujeuet geutanyoe geubi sakét di Tuhan. Neukalon tanyoe asai ka tuha bacut cit ka sakét. Ha, malah cit kadang-kadang meusambong ngon sakét. Jangankan tanyoe, Nabi Muhammad geupeusakét Tuhan. Nabi sakét cit sampai habéh umu geuh kan? Ha, le nabi-nabi sakét. Antée taeu inoe bak tanyoe ulama-ulama dum sakét, ulama sakét. Keupeue geupeugah sakét? Ngat teuingat keu Allah. Atau paleng kureueng tanyoe ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik. Nya, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha dua ureuëng syik. Nyang keujeuet ureuëng teuka sakét ka teuingat keu ureuëng syik. Mak eu. Aduh mak eu. Aduh mak eu. Nyan teuka sakét. Sidroe ureuëng inong inoe di Bayeuen nyoe geubeudôh lakoe na panen sawét atau na panen bak neungeun. Geubeudôh geujak bloe méuh. 15 mayam geubloe méuh, geupeuduek bak jaroe, meuple-ple kuneng méuh. Até geusok nyan na geukheun aduh mak eu? Hana, pajan barô aduh mak eu, até gadôh. Asai ka gadôh, "Lah mak eu, ya Allah, barô dua malam kusok, hana kulupat lé rot. Aduh mak eu." Nyang barô teuingat keu mak, sangkira na mak i sampéng geukheun lé mak, watée ka bloe hana kakheun nan lôn, até gadôh barô kasok lôn. Barô kakheun-kheun keu lôn. Nya meunan, saban lagée tanyoe. Beudôh lakoe teuh meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, pajeuru, ya Allah, pajeuru. Pajeuru, ya Allah, pajeuru." Di ureuëng golom na lakoe, "Ya Allah, ilôn kon pajeuru, lakoe, ya Allah, lakoe." Rupanya beudôh meugeubloe teuk Pajero saboh. Ka na péng bloe Pajero. Beudôh beurangkat teuk geukheun bak peurumoh jak tajak Banda Aceh, jak teuk. Beudôh ék moto Pajero beurangkat Banda Aceh, rupanya na peurumoh di dalam, na ayah tuan di dalam, idéh likot ayah tuan. Tanyoe nyang po moto ka ikeue taduek. Na supir-supir lom beurangkat moto, bai pudeb moto, puam. Alèh nyan pudeb AC dalam, leupi lagèe takengon tinggai. Meusiet-siet leupi. Bom sabah meulhat bak kaca pion kok panyang. Beudôh beurangkat, watèe beurangkat, ansang teuta-eu bom sabah meugantung bak kaca pion, ansang supir ka hana pre-pre, subhanallah, subhanallah. Padahai pane na bak babah nyan lé boh keudui teumeunak keudroe. Rupanya teungoh beurangkat nyan peudeb tip lam moto, tip pih cukôp meuhai, na yum tip 8 juta. Peudeb tip, tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, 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 tung, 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 tudung, tudung, tung, tung, tung. Cung, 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 tung, tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Nyan teungoh meusu mik lagèe nyan, teungoh meusu tip lagèe nyan. Na ureueng meuratéb dalam. Na ureueng kheun Allah, subhanallah, la ilaha illallah, na. Pat takuop. Bom sabah ijak ukeue supir, itampai supir, keudeh jak bèk keunoe. Pajan barô meuratéb, teuret moto lam lhok. Geureubum meusintop, cukôp simban rhot, i supir lé kiban lalè, geureubum sigoe, ban sabah moto, sigoe ju, la ilaha illallah. Mandum meuratéb, nyang keujeuet geukheun lé ureueng tuha jameun ureueng Aceh meudoa watèe cirét, meuratéb watèe geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong." Meunyoe ka cirét adak hana tameudoa beuteudong, cit teudong keudroe teuh, hai mungken taduek sabe meulabô èk. Nya kan? Meuratéb watèe geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Nyang geumpa meunurot geumpa. Meunyoe geumpa, hiet beuôk. Nyang teungku-teungku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk dara-dara, hiet meuhunyak, "Ih, geumpa." Cok ju HP tuléh. Peuék bak IG, bak TikTok, macam bak Facebook, tuléh, "Geumpa." Nyang kalon teuk ka 10 minét hana soe komen-komen. Teududoe na ureueng komen sidroe, "Pat geumpa?" Balah, "Bayeuen." Brat, 3,4. Ya, 3,4 skala Richter. Pajan keujadian? Abéh mugreb. Nyan meunyoe 3,4, tateumeung balah WA gob, tateumeung balah komen gob. Meugeupeugah teuh 9,8 ni Tuhan. 9,8 skala Richter, Richter-Richter gadôh, jijregen hana meuhôi ba. Ban keunong lagèe geumpa tsunami Banda Aceh. Geuhayon di Tuhan, bak mé reubah. Bak u tusut ukeue geupeugah Tuhan. Geudong-geudong ibeurangkat mandum. Beurangkat. Nyan barô meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meusigoe kok teuga geumeuratéb ureueng nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang gura kon ureueng Aceh, Cina sira iplueng ipeunayong, iteumeung meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha. Mangkam bak-bak mai kon hatoi meuratéb, roh meuratéb, roh nyan. Makanya keu bahasa ureueng Aceh, meudoa watèe cirét, meuratéb watèe geumpa. Saban lagèe tanyoe sayang keu teungku barô teuingat keu gurèe, pajan watèe maté ma ngon yah teuh. Nyang ka rhot jak bak teungku, teungku langkah rumoh lôn, ayah ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teuk malam meudoa teungku, teungku gisa lam. Ma keu ureueng nyang kah teunak kèe, kaya lét ma keujak lé. Ka, ho ka trok ceurita. Ho ka trok ceurita. Ka na moli, ya, tak awak. Fir'aun hantom sakét. Tanyoe geupeugah sakét di Tuhan. Ci neukalon, peue lom umu teuka panyang beuôk, ka tuha na umu ilingkeue 50 mantong nyang ka mulai kan, Abu kan? Ya, ka mulai sakét. Geupeugah Tuhan lam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu, kheun Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Kamoe kurangi, kami kurangi beuntuk keujadian. Asai ka geutamah umu Tuhan geupeukureueng ju hi teuh. Hi-hi teuh kureueng. Dumpeue ju kureueng bak tuboh teuh. Asai panyang umu bacut, ci neukalon. Nyang aneuk gadih-gadih, barokon umu 17, héh takhém. Peuet droe aneuk agam caru-caru bak ijak. Umu 17, umu 70, ci khém, lam weue leumo takhém, hana imita neurok iteubiet. Umu 70, he, takem, he, takem. Nyoe ata aneuk muda, tan meumak lampir hi geuh. Ahli nyan geupeukureueng ju bak tuboh tanyoe. Lé wajah tuboh tan hana lagak lé, mulai ju ka phon. Dari ateueh kadang-kadang uyueb itreun. Keunong ju mata lé, nyang kacamata ka mulai. Umu 60, 70, kacamata ka idong ka teubai bacut kacamata, ka bak min. Ya, min ka. Nyang ka mulai min. Ma meunyoe ka min ka hana jiôh lé teungku. Min, nun, wé, ha, wassalamu ka abéh. Kacamata ka teubai. Lakée meu'ah nyang na sot-sot kacamata, bék na sot-sot. Ilong lagée nyan jih ukeue, saban ngon ureuëng peugah, bék neupike ureuëng nyoe lôn peugah keudroe mantong. Meunan geupeugah Tuhan. Ladôm mata geucukôp peungeuh, ureuëng maken tuha, mata geucukôp trang. Teuh ta-eu geuh nyang kôp tuha, peungeuh keudeh. Deuh neukalon Abu, deuh. Dari hinoe yue ho binéh yue trok bak tiang listrik jih deuh kalon. Rupanya lheueh mata geupeungeuh, punyueng hana peungeuh. Nyan nyang gura lom. Teuh tapeugah haba, kon gobnyan kle, tanyoe peugah haba kle. Teuh tatanyong pajan woe i Banda. Geuseuôt, keuneuk jak u Langsa keuh. I Banda pajan woe, hana ipeugah lé aneuk kan keuneuk jak u Jakarta. Hai bi peugah ipreh woe jih woe Jogja. I Banda pajan woe, nyang keu ipeugah keu yue jak u Sungai Raya. Ka lom. Man pajan seuleusai masalah, eh? I boh soe ka teureugam kutoh bak punyueng geuh sigoe. Na ureuëng mata peungeuh punyueng lagak. Rupanya ka sakét, sakét lawét nyoe stroke. Ladôm ikheun, asam urat. Teuôt lé geupeucikok, hanjeuet geupeuteupat. Ladôm ka gula darah mamèh. Ladôm sakét keuieng. Ladôm nyang gura mandum gét. Mata, punyueng gleh, jantong gleh, teuh ta-eu hana sakét. Man jawai sagai. Nyan leubeh gawat lom, akai hana bèrèh. Teuh geutoh ék, geuduek geuramah-ramah ék keudroe. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk neuramah, ayah. Ka beukuah, ya, ka beukuah." Ipeugah lé aneuk, "Eh, ayah nyan neupina keudeh." Hana peue, adek ka na, ya, adek ka na. Peue adek ka na, cit adek bau sén. Ka? Meunyoe meunan geutanyoe geupeugah sakét di Tuhan, nyan ngat teuingat keu Allah. Meunyoe watèe sakét cit han teuingat, nyan cukôp parah ka udép teuh. Parah that-that ka udép teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hantom sakét meusigoe. Meusigoe hantom sakét Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan hai mi bak saboh malam meulumpoe. Lumpoe Fir'aun. Aneh that lumpoe. Watèe beungoh teungku ipeusapat ju ubena dukon, kôb jai dukon teungku. Kôb jai dukon lam istana jih, ipeusapat ju dukon mandum duek baréh dukon. Ikheun bak dukon nyan, "Hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe." Meunyoe jameun geukheun ahli nujum. Nujum nyan bintang, artinya ahli perbintangan. Maka tanyoe na ileumèe-ileumèe perbintangan, ileumèe falak. Ya, ureuëng nyang ahli ileumèe falak nyan, nyan lam tanoh na ié geuteupat nyang na ié nyoe. Meunyoe lam tanoh na minyeuk, minyeuk-minyeuk geuteupat. Nyan ureuëng ahli ileumèe falak. Di Aceh lagèe contoh almarhum Abu Teupin Raya. Nyan Abu Teupin Raya. Abu Teupin Raya daerah Parade, daerah Parade, daerah Trienggadeng. Nyan sampoe na dayah inan. Nyan, uroe jih hana ié jameun inan, payah that. Abu Teupin Raya bak binéh laôt geuyue kruh mon na ié. Nyan, ahli that Abu Teupin Raya bagian nyan, ileumèe falak. Ureuëng ahli ileumèe falak, nyan buleuen iteubiet, buleuen itamong, buleuen trok bak nyan geuteupeue. Nyang keujeuet keunan watèe musim-musim, watèe keuneuk Ramadhan keunan, ya kan? Teubiet imsakiah nyan, nyan ureuëng-ureuëng ahli ileumèe falak. Duek ya, duek ya. Halo, hana dideung. Ya, reubah uma. Ka. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Teuh neubi dot neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek i. Ha? Pane meulinggai, manok saboh-saboh eumpung igiduek aneuk hana meulinggai. Ka, nyoe ka kacok gob-gob. Deungoe lom. Ipeusapat ubena dukon mandum itanyong bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe makna lumpoe lôn nyoe. Nyoe meunoe lumpoe lôn, peue makna lumpoe lôn nyoe?" Ubena dukon nyan watèe ipet mata meunyoe basa tanyoe dalam ileumèe awaknyan. Meusigoe jaweueb saban mandum jawaban. Iseuôt lé dukon nyan, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, nyoe lumpoe droeneuh aneh that. Akan keujadian lam nanggroe droeneuh nyoe, dalam keurajeuen droeneuh nyoe akan lahé aneuk agam saboh. Dan aneuk agam nyoe kheueh nyang akan peureuet droeneuh dari kursi. Dari kursi jabatan droeneuh. Jih nyang akan peutumbang droeneuh lam nanggroe nyoe." Ubena dukon saban jawaban ku. Nyan dukon Fir'aun. Dukon tanyoe aneh-aneh. Teuh tabeudah tatanyong bak dukon nyoe kiban, ilôn meunoe-meunoe sakét, manok putéh saboh. Tajak bak dukon blah radeh, manok itam. Tajak bak dukon blah radeh, manok cawarna. Lhèe warna. Tajak bak dukon jéh, ka kaméng. Dukon jéh saboh teuk, droeneuh na kaôi nèk neuh jameun. Nèk droeneuh nyang ka meulinggai. Pat tanyong mat, geuh nyang ka meulinggai? Hana persatuan sagai dukon tanyoe. Tapi dukon Fir'aun nyoe saban ju. Rupanya ban ipeugah keuneuk lahé aneuk agam saboh. Itanyong lé Fir'aun bak dukon nyan, "Ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom, galom lahé." Hu, maté Fir'aun, meuhi mangat bacut seubab galom lahé. Tapi jih teuingat jih, meunyoe lahé aneuk nyan, jih tukang peureuet lôn dari kursi jabatan. Jih tukang peutalo lôn, kok susah Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan meunyoe basa tanyoe hanjeuet na mie agam laén ku. Hanjeuet beujih saja. Nyan, keunan ka ureueng tanyoe nyan. Hanjeuet ék gob, beuhék droe geuh. Nyang meuhi bacut ngon awaknyan, eh? Beungéh that, ya kan? Na tipe ureueng tanyoe. Ha. Nyan kan keu ureueng beungéh, geuh keu baliho beungéh. Keu baliho. Bang geuteumang baliho gob geucang-cang laju. Nyang keu baliho, ya, geuh. Nyang ka lucu ureueng, kan? Ha, meunan. Awai geutôb, "Ui, baliho nyan bujik piléh jih, jih tôb gob jih." Ha, teupeu pi. Ha, meunan nak meulih ilai-ilai keudeh na hom. Watèe nyang geubuet deungon baliho. Rupanya hadirin yang berbahagia. Bak ideungoe lé Fir'aun galom lahé, teuingat Fir'aun. Nyoe untuk ta-antisipasi supaya bèk lahé kiban cara. Oh, teuingat Fir'aun. Meunyoe hana meukawen ureueng kiban cara lahé ureueng. Bèk meukawen. Meunyoe meunan peuraturan tapeugah, ya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang galom meukawen bèk meukawen, meutamah lahé aneuk miet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watèe nyan cukup susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA, geutan meuram jadah peuraturan. Oh, maka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bèk meujima dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh sapat. Nyang meulayi ju ureueng agam watèe nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh sapat. Ngon peurumoh geuh hanjeuet éh sapat. Mulai teuk jak cèk ureueng inong mumè dum. Rata rumoh jak pareksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureueng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumè. Sô lé ureueng inong, "Enggak." Ha, hana mumè. Nyang ka mumè, ha, nyoe harus cèk sabe-sabe. Jak pareksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Nyan, ka laén-laén masa kan? Jahiliyah aneuk inong ipoh ureueng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureueng agam ipeuseulamat ureueng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureueng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah jipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun jipreh lahé, bayi eu siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, galom tateupeue galom, inong peue agam mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa teuh rata rumoh tiep malam, jak teuntra jak pareksa soe nyang na lahé. Rupanya watèe pareksa-pareksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watèe neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyan ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" Ha, pareksa rumoh nyan. Itu lé teuntra nyoe, rumoh nyan hana payah pareksa hari, ka lheueh kupareksa ilôn, padahai jih pih hana pareksa. Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipeuriksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipeuriksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagée. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuëk jipoh rumoh itot, paki teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe tinggai geuh daripada ipoh lé Fir'aun paki teuma, peue kupoh keudroe ku mantong. Ka teuingat geutrok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe keuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sia bang geuh ma, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bék ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, neupeugah tong keudeh saboh. Keupeue tong, neupeugah laju. Hai peue awai that tong, pemilu treb that mantong, seunang mantong droen. Neupeugah jutong beulagak bék tamong ié, keupeue? Keuneuk pahanyot aneuëk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ié nyang bék ta-eu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teuh lam tong, meugeupahanyot teuh tong. Nya, rupanya watée geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyan wék-wék krueng nyan hanyot, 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 ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyot. Ikalon lé teuntra, kok na tong lam ié? Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ié hanyot." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyot tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyot lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyot lé lom keunoe tong nyan. Iwék-wék tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong geunyang-geunyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong nyan hanyot teuh keunan bak Asiah laju. Nyang keu geumat lé Asiah geupakat ureuëng laén cit tarek peuteungoh. Nyan neukalon bang geujak Asiah keunan ju hanyot. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureuëng gét bak ureuëng gét. Nyan inang kode teungku. Ureuëng gét geukirém lé Allah bak ureuëng gét. Maka ci neukalon mi, oh, linto geutanyoe. Nyan linto teuh. Aci neukeu teuh lakoe neupeurati teuh lakoe ben eu muka mantong, neu-eu akhlak geuh nyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai, nyan meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gét akai ya Allah, droeneuh gét akai. Maka Allah ureuëng gét akai tapi-tapi gét akai kirém. Nyan geuh. Ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong, nyan bék tapeugah rat nan, tapeurati rak moto mantong, na ton eu moto. Aci neu-eu moto nungku nyan tronton, tapi-tapi tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, meusapat mandum. Nyan meunyoe moto mewah, moto mewah tidang-dang mandum. Nya kan? Neu-eu Honda nungku. Nyan meunyoe Honda, Honda PCX, nyan Honda gak-gak meutamon ju. Nyan meunyoe model Harley Davidson, keunan? Nan toh mi. Harley moto Honda raya nyan Davidson, Harley Davidson kon Apison boh-boh bak ulée kon. Nyan Harley nyan yum meureutôh-reutôh juta, nungku nyan itai peudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brok jak peudong keunan. Hana. Trok bak aneh kan Honda brok bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba geuh brok kan. Na goh ya ta aneuk miet puat tai kheun pang ya. Honda Vespa brok ya. Ya tapi-tapi Honda brok nyan meusapat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagée nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gét tapi sabe gét meusapat. Ini arti meungon tapi sabe arti meunan. Ya meunan ureuëng kaya tapi sabe kaya geumeungon. Ilaôt pukat langga tapi sabe pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyang keu tapi sabe jalo tu. Nya kan? Nyang eu nyan mantong lagée nyan. Maka ureuëng gét kirém bak ureuëng gét lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ha, keunoe neu-eu mi eu. Hai. Na toe neu-eu ureuëng keumawe droeneuh. Sidroe ureuëng geukeumawe bak paya, bak lueng, bak binéh blang, ya, Teungku. Igat nyan geukawen kok krup. Mang kok krup na toe neu-eu nyang ubé silop Swallow raya. Hana nyang ka mujin nyan. Eungkot krup nyan lhée-lhée aneuk jaroe teusagai kan dubnoe rayeuk paleng rayeuk nyan. Eungkot krup, meunyoe meunan eungkot krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureuëng keumawe geukawe ubeuet, taloe ubeuet, beuneung ubeuet, alèh nyan empeuen ubeuet. Nyang mata jih ubeuet, empeuen ubeuet. Sabab pakon? Eungkot ubeuet peureulée keu peuraya that. Bék tiaba mata-mata ié dak kawe krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Meunyoe meunan eungkot krup ubeuet, empeuen ubeuet, mata ubeuet, empeuen ubeuet, puta empeuen, glang, seurabe, daruet. Ka nyan empeuen kan? Maka syab ikab. Ban takawe syab krup. Pakon ubeuet krup ikab, mata ubeuet, empeuen ubeuet. Ha, meunurot nyan. Oh, peureulée beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi. Bacé beuikab. Peurayeuk mata, Peurayeuk empeuen, peurayeuk beuneung beuh. Ha, puta taboh cangguek. Nyan meunyoe taeu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-bé sapai, ubé noe, ubé, berarti nyan cangguek bék rayeuk that, cangguek-cangguek. Ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulée tanyoe bacé bubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Ha, cangguek pop. Ha, cangguek-cangguek purée tagantung. Meunyoe tajak u laôt, taneuk kawé yée. Eungkot yée ubé-bé raya, teungku ubé-bé son nyoe raya yée. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ikab yée. Citéh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nyan, watée neukawé yée, meunyoe meunan yée raya, empeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, puta taboh keu empeuen, surée taboh keu empeuen. Taeu surée raya ubé boh pak, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulée beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bék sampoe meukat keurupuk. Ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuk 10 juta. Hana mungken ureuëng meukat Honda. Ya Allah, beu keunan laba 10 juta. Cocok. Meukat moto geulakée deuk nan. Cocok. Hei, tanyoe keurupuk. Ya Allah, beulaba keu 10 juta. Laba 10. Pangkai 70 ribée. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagée nyan. Soe peureulée beujeuet keu meulintée? Itanyoe peureulée meulintée, tanyoe peugawée, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawée rumoh tanyoe, nyan peugawée trok. Nyang keujeuet peugawée, sabe-sabe peugawée meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe polisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabe-sabe peugawée. Nya, oh peureulée tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulée teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agen-agen sabu-sabu ndeuek. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagée nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyan peurumoh tukang teumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat i rumoh. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat, nyang meukat méuh, sabe-sabe meukat méuh meukawen. Aneuk bupati ngon aneuk bupati, paleng kureueng aneuk gubernur meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya. Aci neu-eu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudang, nyan troh calon linto aneuk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakon moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. I tanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagée nyan. Nyan kala. Itanyoe peureulée aneuk teuh beu keu meureumpok meulintée, ku nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teukeudi maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca teuleukhin meunan soe Samadiyah. Cok aneuk ju. Kalon aneuk teuh nyang gleh siangén, nyang ulée ina bacut peumikiran. Beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet jak jok. Itanyoe balek biasa. Ban taeu nyang gleh bacut pikiran, gleh hina bacut, nyan bak akper keudeh, bak akbit jak jok. Taeu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajô-tajô jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagée nyan, model meuhapit-hapit, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka, cit peunyakét jak jok bak teungku. Taeu teuh jih hana tatuoh meupeugét, hana tatuoh meuselera tapi. Teuh isok ija teuleukom, hi jitam meuhi lagée peue kheun. Lagée mak lampir nyan ju teuduek meunan teubalek. Ya, teuh. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana tatuoh peuseumangat. Ukuran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh. Nya, lagée ceurita kawé tanyoe. Siap, boh bak empeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneung beupanyang beuh. Hi, kudeh, hum, teuh ati, ho, u Samalanga keudeh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atau i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok. Meureutoh teungku i dalam. Han meuteumeung teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawé. Bak Lhokseumawe cit lam lapak eungkôt, bak tuasan eungkôt jibeudôh kôb jai, tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab Teungku, bak tabalah siap, meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang kot kai teungoh saboh, "Ye, hai, bak rueng keunong." Ya, keunan kan, tadi Lhokseumawe kan? Bak rueng keunong. Ya, pakon roh lam kawan kot. Itanyoe pih lagèe nyan tacok ju aneuk dara teuh saboh, hi keudeh u Lhok Nibong, hi keudeh u Samalanga. Bah inan keudeh lam kawan Teungku, iwèk-wèk inan. Na meupeuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Peue ta cit, Ayah, ma hana teungku-teungku saboh nyang lakèe-lakèe kah lam kawan?" "Alah, Ayah nyan malèe gob-gob." Oh, galak ikab nyan, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon ideh hi Samalanga. Ha, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. "Ayah, kiban nyan, teungku jih, Ayah." "Teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh." "Man pakon?" "Geupeugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Woe, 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 woe. Nyan barô takheun woe. Woe keunoe, woe keunoe. Bèk i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk. Ya, aneuk. Man geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meureumpok kah? Hai. Ijih lagèe tanyoe Lhokseumawe, eungkôt meuhai Teungku ngon mangat nyang payah ikab. Hai ikab barangkaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkôt bawai, hana sabe-sabe eungkôt bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkôt bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan hai ikab kawé payah tapukat. Eungkôt similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe Teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phôb ikab saboh similang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab similang, payah hai ikab barangkaho. Peue lom tanyoe hana carông bak takawé. Man geuseuôt lé ureueng na kah nyang bagaih ikab? Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe alu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Sebai suwiek nyan peuen-peuen hana payah jitatoh ék mantong utamon ni. Meutakhob ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Sabai geutanyoe aneuk tanyoe, "Lé, alhamdulillah, aneuk lôn, Teungku, asai ka rayeuk cit ka na ureueng tueng ju, Teungku, aneuk siat-at na ureueng lakèe, Teungku, pane ureueng-ureueng toe-toe na, an keu suwiek nyan hai bangai." Meukawen 3 buleuen meukawen, itiek lé na, na lé aneuk saboh, isumpom lé na, beurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra keu geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok cerita. Anan doh lé, ya. Cerita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asia. Geukheun lé Asia bak teuntra-teuntra, "Hai, aci beuet, beuet, buka, buka." Watèe buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudup-dup até, peue tong na ureueng nyoe watèe galèe buka. Peue tong na ureueng, peue tong kosong. Ingat Fir'aun nyang paih cit tong kosong laju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok cerita. Bai buka ka na ureueng di dalam. Dup-dup, bai peuriksa aneuk agam. Meutamah meudup-dup lam jantong Fir'aun, nyan ka trok lawan, ka lawan paki, teuma paki, alah, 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 alah. Kok yo, ikheun bak Algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh Algojo, itajoh laju, itarek peudeueng geugrôp-grôp Asia. "Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bèk, bèk, bèk neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon kok lagak aneuk nyan." Hana lagak-lagak. Sôk lé Asia, "Hai, pakon jak koh takue? Jih keuh tukang peuhanco keurajeuen lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai, meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe." Nya, rupanya ngku. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan? Lagèe asèe tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon droh gob. Nya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asia ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh cerita nungku. Asia meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asia, watèe pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulèe, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyan bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyan watèe nyan geuklik Asia. Kriek geuklik Asia. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, Ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gét isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun. Meukawen teuk. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watée malam, watée ka ineuk éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih nyoe. Geupeugah Iblih saban lagée Asiah. Aku éh di sampéng Fir'aun. Jadi tieb-tieb malam Bang Un ngon dek Iblih éh. Aku Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah, saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam, ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. Asiah, usoe lé Asiah, na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyang bèk tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh. Soe lé Asiah, juga. Teuma malam ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asiah. Ban ibuka pintoe kruk, ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asiah. Wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dub nan wangi. Mangat that bèe. Icôm lé Fir'aun hi, bak idang bak pintoe jihirup bèe. Rupanya bak jihirup nyan hi, layoh puam rubah hi, meuseupom. Teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watée ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagée nyan lom." Jadi sabe-sabe asai na reuncana neuéh ngon Asiah, sabe lagée nyan. Ka keuh Bang Un gantung kloh sabe. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kan cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk." Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe. Leumoh até. Peue meu Fir'aun meugeutanyoe pih leumoh teuh. Ha kan? Nyang ureueng inong peugah. Tingkat ipeugah, "I love you." Nyan hana teuho jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tu suak jupeng lam dompet, prah pruh nyan na tinggai teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu, habéh, habéh barang, habéh. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keukeun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keu jeuet. Peulara teuk. Watée peutamong lam istana, teuh dudoe keu ka geuklik Nabi Musa geulakée di geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah pengumuman nyoe basa tanyoe. Watée nyan ka gohlom na susu-susu lagée bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu dan kau macam tu. Ka keuh ipeugah pengumuman bak ureueng inong. Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat. Nyan nyang kat keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bi susu keunan. Teuh geubi susu keu Nabi Musa, meusaboh geutem piep Nabi Musa. Ya, tu. Nabi Musa geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak gobnyan cit keunan. Geujak jeungeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon keu aneuk geuh, geucok siap geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bi susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagée tanyoe tata mak gob abéh. Bukai lé pupuk ka keunan. Ho ka trok cerita. Cerita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mieu, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe gohlom ieu teuh Nabi Musa meu-10 menit teungku, hana seunang até bak ijak. Asai keuneuk beurangkat, jak kalon, jak jeungeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meu-10 menit, baru beurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukôp panyang, ku. Panyang janggot Fir'aun. Lagée sutra janggot, cukôp lagak janggot, meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jeungeuk Nabi Musa, teungoh jeungeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geurudum geurintak. Watée geurintak nyan, karab teusuet nyawöng, i sakét teungku. Nyan keuh seumeu udeb nyang keunyai rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib kabuk ureuëng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue neukoh takue aneuk miet droeneuh pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku pakon? Irin that janggot ku sang-sang lagée keuneuk tabeh nyawa karab maté ku. Geuteupeue lé Asiah, droeneuh ngon aneuk miet jadeh. Soe Fir'aun, aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet yah aneuk miet. Meuyah aneuk miet bugeutak sakét. Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meuyah hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa. Beudôh Nabi Musa geu-eu teuh keunan. Watée geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuh jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe basa tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureuëng laén nonton, mandum geucok apui geumat-mat keudroe, hana tutong, geucok geupeuleuk lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya gara-gara meukheun ayah, nyan mantong meututong dak babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Hana teujalok teuh. Ureuëng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Engka jeuet meunyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka igoe nyan 8, igoe 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awak nyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, rayeuk, rayeuk ka keuh ipeugah nyan ka keuh hana jadeh lé ko teungku rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watée nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureuëng-ureuëng. Watée ka meuiman ureuëng ala kadar ka padum-padum droe ureuëng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun. Meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun sigoe Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya, watée nyan gohlom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kée jameun ka pajoh bu." Kée peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk. Nya, bék jak peugah engkon-engkon keu lôn. Nabi Musa teuta-ta, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Hai kudeungoe Musa. Hai ka kheun sigoe mantong, hana kukheun. Bak beungéh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyang ka seutôt-seutôt nam padum droe, "Hai, plueng, plueng." Pakon? Keutat jai teuntra Fir'aun, plueng. Rupanya plueng di Nabi Musa. Ibeudôh Fir'aun jak lé teungku jih jak. Ipimpin pasukan jak tiep Nabi Musa, beungéh that keu Nabi Musa. Pakon? Roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana seunang até, tanyoe-tanyoe ilop lam penjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lop penjara pakon? Nyang keu lagée apa nyan? Bak salah dakwah. Engku Rahman BTN almarhum teumeung lop penjara, Engku Ahmad Dewi sampai inoe hana nampak kubu, Engku Daud Paneuk, Engku tapike nyang panyang mantong itu tek, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ie timbak jameun. Watée masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ie bak dayah hinan suboh, hinan timbak meulinggai. Le Teungku. Nya, nyang keujeuet bèk neupike mangat that ureueng dakwah. Sang-sang tanyoe taeu meunoe bak pajoh simanok. Oh, mangat that Teungku, mangat bak pajoh simanok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka mul iedit aju nyan ipeugét ipeuviral meugabuet teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe, teumpat ka abéh ikop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ie." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ie, bam, beukah laôt. "Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura." Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureueng-ureueng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trok bak teungoh laôt, barô trok Fir'aun. Teutrok Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilée keu Nabi Musa. Pakon? Ingat ikeue jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thon padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun, Fir'aun jih pih tamong dudoe. Ilét laju Nabi Musa, ka trok bak teungoh keudeh. Nabi Musa karab trok bak deh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulayi." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam geupéh lom. Blom meusambong laôt lagée that lom laôt hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Nan teukan meunan su. Buhuk. Fir'aun buhuk. Dia buhuk, Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dah ke bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh baru muphom. Lagée contoh bunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumé. Bahasa Indonesia meunyoe naik keu ho, naik ho. Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar itu. Ya kah meuteumé ya. Bak BO tu, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam usot. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumé nyan. Ci neu bahasa Aceh. Ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, dalam, teubiet, selesai masalah. Bahasa Indonesia kah meureumpok ni? Di bahasa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun, keuleuleup kan bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia peue ta. Lagèe tanyoe nunggu. Ha, meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat, peue ta takheun tanyoe. Gotong royong, ha, gotong royong, nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa itanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong peue ta neugulam nyan. Ha, gotong. Berarti ba ramé-ramé, gotong royong. Bahasa Aceh peue ta? Troyong. Itanyong cit galak peue peue bahasa. Troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan nunggu. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyoe lagèe awak Jawa, awak Jawa lagèe awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe itanyoe han nyambong. Ya, bèk gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukôp gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Tanyong, di Jawa daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun. Bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuh jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, enek ulo, Mas. Enek ulo, Mas." Geujeungeut lé awak Aceh, bang kalau uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utuk katak, Mas, iki ulo." Kan cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Koplok tanan ureueng Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuh. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, nyang keu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah tu, takot viral lom. Nyoe Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang na ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubena bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu toe. Nyang hana gét meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya mi meutuah meulham teuk ikheun lé Fir'aun, "Amantu birabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngop ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu birabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geuh malaikat maut, ka iman lagoe. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka iman lagoe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk oh teuk, ka bak teungoh idong, antara keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghar-gharah geuboh nan. Meunyoe ghar-gharah basa Arab kan meughok-ghok aju basa Aceh taboh nan. Ghok, ghok, ghok. Ah, ka bèk oh teuk meutheun. Lagèe geutanyoe beugeuneuk kan, ah? Ah, nyan watèe nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureueng agam watèe keuneuk abéh umu, ghok, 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 tinggai, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umu ku, ya Allah, han kupeukaru lé inong janda, ya Allah." Nyang keu nyan tiga tok, ya Allah, tiga tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lé dak panyang umu ku han lé, ya Allah. Ya, kak maté tu, ka geutueng taubat Tuhan. Sidroe ureueng inong, han lé kuteumeunak bak TikTok, ya Allah, beucongkèe han kuteumeunak lé. Han lé kupeugah haba dajeue-dajeue, ya Allah, han lé, ya Allah, geutajra ku, ya Allah. Iblokir lom ureueng nyan tiga, ya Allah. Padahai na ureueng kirém ié lom ureueng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng taubat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié. Iteumeung lé ureueng, ipoh lé bakat. Icok lé ureueng, ikeubah teuk, iawetkan. Iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin. Diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan, meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnya lah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut, lagèe tanyoe. Cina, tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on bahasa Arab, sikureueng. Maka puasa uroe keu-19 dan Asyura uroe keu-10, dua uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhèe goe ju keudeh. Ya, biasa lagèe ureueng tui seumayang, rhah babah lhèe, rhah muka lhèe. Meunyoe meunan puasa ju lhèe uroe. Tasyu'a 9, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. Lhèe uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri Maulud, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri Maulud, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka bèk ôk sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man puasa lahé Nabi, seulamat ureueng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, seulamat ureueng inong. Adak meudeh ka ureueng inong mantong, peue urusan kamoe agam. Hai ureueng agam, gara-gara seulamat ureueng inong keu kana geutanyoe, na mak geutanyoe keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureueng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, nyan neukalon. Meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahir Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureuëng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureuëng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeun nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureuëng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuthon-thon hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureuëng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue cit? Khanduri keu blang. Nyang beda beu. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagée di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat di Jawa, di Bali deh. Peugét tagun bulukat nyan, lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan. Peuduek manok panggang meudua boh lhée boh, peuduek boh-boh kayée, beudôh cok ba bak blang, ya eu bak kayée raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Ma meunyoe bahasa Aceh, sajén. Berarti sa ureuëng nyan ngon jén. Itanyoe ureuëng Aceh kon meunan. Mana geumita bak kayée raya, jak meurului, geutagun bu inan, geutagun si manok. Atawa jinoe lawét nyoe hana lé bak kayée lam blang kon lagée jameun, peugét balée, nyang bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watée ka lheueh pajoh khanduri, ka lheueh samadiah meudoa ku imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Bata tayue peuteubiet, lheueh tapula padé, bri teubiet padé. Bék sampai tapula padé, dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet, ya Allah. Sineuk kamoe pula neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka seuseureutoh neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langét neupeutreun, ya Allah. Peue i langét? Kon padé, ujeuen. Beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan. Alheuh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah. Ata-ata niet, beureukan nyang ka padum goe hantom trok jakeuet, neubi kali nyoe, ya Allah, beutrok jakeuet, ya Allah. Keu meuseudeukah meuseujid, ya Allah. Meuseujid teungoh ipeugét, ya Allah, Tuhanku. Neubi, ya Allah, Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni, ya Allah. Keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni, ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheuh nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe ata hareuem, ya Allah, neupeusuci, ya Allah. Nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Ayue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bék salah makna. Bék enteuk kajak drob bui, lheueh mat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe cit ka hareuem, fatahhirhu, ya Allah, fatahhirhu. Neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun, "Wa in kana haraman fatahhirhu," nyan cit ureuëng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana tuoh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keumeukoh jok gohlom na moto, na teuingat. Watée beungoh siab jak keumeukoh. Nyan sadeueb lam geutiek. Ha, siab sira jak nyan. Nyan, bak padé gob ban ta-eu ka masak. Cnet takoh saboh mu, meutacép-cép teuh. Cép padé gob, na lakée idin. Watée idong tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikheun tulo, paléh droe deungon lôn. Alheuh nyan watée keumeukoh, siab padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watée musém angén nunggu, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau seubaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watée keumeukoh siab, tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh. Kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob, eh? Nyan keuh nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé toh padé gob. Mangat ureuëng po, tinggai tapeugah sagai. Nah, hai eu, nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na rubah lam blang lôn, na roh kukoh, ini kadang na meudua bak, kadang nyang rubah-rubah. Ka peuidin beuh, gét gitu. Ilôn pih lagée nyan, kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka selesai masalah. Nya, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Ya. Ata padé sibak dua bak reubah nyan hana tasaja. Bék wa in kana haraman sadeuk-sadeuk blang-blang gob. Hana po wa in kana haraman fatahiru. Nyang kon fatahiru patah takue di po gob. Maka diri yang berbahagia, ureuëng nyang jak u blang geupeugét khanduri blang. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyan pih lagée haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagée haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyang khanduri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat karah hana teupat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureuëng Aceh, jadi jangan salah tanggapan. Na ureuëng ipeuék bak media ipeugah ureuëng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt, kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyang ju laôt, bék brok bék hieng, nyan meunan ipeugah tiek pujoe-pujoe laôt, kon. Ya, sebab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lewat dakwah-dakwah keudeh. Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah ngku. Ya, awaknyan sering isi keubeue lhée-lhée boh. Pajoh si keubeue undang ureuëng bina, ya, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Ya, bak binéh pasi ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhanduri blang, nyang jak u laôt khanduri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureuëng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Lah, ék tapeugét rumoh barô saboh. Watée tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nikmat ureuëng Aceh geukhanduri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khanduri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khanduri. Kamoe linto geuh abah nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh nyoe miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe kan. Tapeugah teuk dara barô lôn, kupeue barô lom kali dua goe bongkar mesin. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto ba. Walau agak banyak cit, ka duda ke, tapi linto barô, daya kana linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang. Barô kheun dara barô, "Alhamdulillah ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureuëng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuëk. Teududoe geubri aneuëk lé Allah. Teuna aneuëk, siap lahé aneuëk. Teugeupeutrön aneuëk na khanduri. Nah, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur kepada Allah, mandum ureuëng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur, peue makna syukur? Ka tuoh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeub lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureuëng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeub lôn beuh, brat azeub lôn meunyoe hana tuoh syukur. Rupanya di antara azeub Allah nyang paleng brat keu ureuëng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeub bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatuoh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom nak deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe video ureuëng laén, eh? Ah, ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagée nyan. Abu Kuta Krueng teungoh peugah haba, "Falillahil hamd. Falillahil hamd." Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Puta falillahil hamd. Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe meunyoe geuduek ngon ureuëng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampai trok dua droe ureuëng jak ék keu caleg watée nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan alhamdulillah. Trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg. Watée trok caleg nyan, ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu, ngieng. Abu meudoa sigoe keu lôn, ilôn lôn keumeue ék caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugöt meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Ahli nyan lôn bi bantuan keu aneuk yatim, lôn bi bantuan keu dayah." Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé Abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoa, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keuh habéh peugah haba, beudôh jak woe. Hana geumeudoa pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watée trok caleg nyan iji lagée na jipeugah, "Abu neumeudoa sigoe keu lôn beulewat kucaleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugöt rumoh beuraya. Ahli nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku." Ha, keu nyan geutak gasien ku. Beulewat keuneuk nyan. Geumeudoa Abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudôh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gét, ipeugah ineuk peugöt meuseujid, ineuk peugöt pesantren, ineuk bantu aneuk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugöt rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoa, geumeudoa gobnyan. Itanyong bak Abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gét jih ureuëng jih reuncana keuneuk peugöt pesantren, peugöt meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureuëng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih ineuk peugöt rumoh, ineuk bloe lampu-lampu sawét, pakon nyan neumeudoa?" Geuseuôt lé Abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugöt meuseujid, peugöt pesantren, bantu aneuk yatim, sulet jih. Nyan babah lagée nyan, até keu lagée nyan. Maka ukheun bagus mantong hai kuam doa." Ya, ni, geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih ineuk bloe rumoh, ineuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagée nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureuëng jujur. Ah, bri bantu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng jih lagée na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureuëng, nyang phon jih sulet. Ya, ni. Tanyoe meunyoe tapike keu le lagée nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bek yo, nyoe insya Allah, nyoe jalan tak aspal. Panya preh tu ék leumo tu kan. Cuk bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim. Rupanya aneuk yatim, deuk-deuk droe laju, kan? Ha, nah, hai kon bak tanyoe nyang keujadian bèk salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureueng i langèt idéh, awak i langèt. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watèe beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureueng inong beudôh geujak manoe teuk, watèe manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan. Adak basa tanyoe persis lagèe toe meuseujid idéh. Nah, bak tutu nyan. Inan ureueng manoe-manoe. Geujak keunan hinan nyang na ie. Geujak manoe teuk ureueng inong di Jawa nyan. Ureueng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang laju. Saban lagèe bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang, ju meunan sab badan-badan, deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh-ateueh ôt geuh meunan, deuh pha-pha geuh. Geumanoe teuk bak binéh krueng, bak binéh jalan. That ramé ureueng manoe. Rupanya ulama nyang kheun-kheun alhamdulillah nyan na rôh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém meutom sigé bak tutu bacut nyan bak tanyoe rab idéh. Rôh geujeungök keudéh. Ubena ulama laén geutôb ju muka, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullah." Ka rôh meukalon tu ureueng inong teuha-teuha badan. Di ulama nyang kheun nyan ban geu-eu sa, ban geu-eu nyang geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ah, ni, watèe kheun alhamdulillah sangko cukup brôk ya kan. Terima kasih teuntang geuteumé galak. Rupanya na ureueng tanyong cit dudoe. Jadi Abu meunyoe basa tanyoe ka lewat keudéh ka duek-duek tanyong, "Abu, droeneuh ulama laén mandum astaghfirullah. Watèe geukalon ureueng manoe. Ma droeneuh peue jeuet alhamdulillah sidroeneuh?" Geujaweueb lagèe nyan, "Pakon gampông nyan manoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureueng khueng, "Abu, that treb ka hana ujeuen." Nyang keuh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn 3 minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, ubena ureueng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen watèe imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana deuh kalon lé gob. Aneuk-aneuk gob teuhah nan, aneuk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun alhamdulillah. Ya, ni, nyang keujeuet bèk salah sangka ni. Nah, nyang keujeuet bèk salah sangka geutanyoe teuhadap ureueng malém. Ureuëng malém nyang kon lagée tanyoe deungoe ban taeu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureuëng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Tanyong Nabi Musa. Pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureuëng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudeh lam laôt ideh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudeh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureuëng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureuëng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureuëng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir. Meunyoe bak ureuëng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watée meurumpok Nabi Khidir, geutanyong lé Nabi Khidir, barô meurumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom pernah meurumpok geuturi inan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe ka woe keudeh. "Han, ék, han, ék," geuseuôt. Geudawa teutab, "Ék lôn saba." "Biet ék tasaba lagée lôn saba?" "Biet." "Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulée gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn." "Gét." "Ho nyang lôn jak?" "Gét, tapi deungon syarat." "Peue syarat?" "Bék tanyong peue nyang lôn peubuet, bék tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bék tanyong-tanyong." "Siap." Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot teungku. Watée keuneuk lingkeue laôt, sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudeh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palée basa nyoe, meugeupok teuk bot nyan, trong, trieng, geupéh kaca-kaca, prong. Stop! Geuseuôt lé Nabi Khidir. "Engkau peugah bék tanyong-tanyong." "Oh, cok sama keulayi, hana sie tanyong ka. Hana kutanyong lé. Ah, maka ka lôn peugah bék tanyong. Nyoe ka tanyong lom ka eu beuh." Gét. Rupanya lingkeue keudeh, trok keudeh, beuladeh, meunyoe basa tanyoe keudeh dari hinoe Malaysia keudeh. Trok u gampông nyan. Gampông nyan cukôp teumbong-teumbong ureuëng. Meusidroe ureuëng hana soe pakat jieb ié meunyoe basa tanyoe. Hék meuwét-wét ka deuk dreuk teugeurah. Hana soe meupeutaba ié meubacut. Rupanya geukalon teusaboh rumoh ka singét rumoh. Geubeudôh Nabi Khidir geupakat Nabi Musa, "Beuyak tapeugöt rumoh nyan." Beudôh jak peugöt rumoh nyan ngon gét keudeh peugöt rumoh. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Hai Khidir, keupeue jak peugöt rumoh gob nyoe? Ureuëng gampông nyoe geutak sombong-sombong, meutanyoe ka padum uroe inoe deuk teuh meusaboh teugok ié hana soe peutaba, ka jak peugöt rumoh gob." "Hai, kan ka lôn peugah bék tanyong-tanyong." "Oh, nyoe cok sama keulayi hana sie tanyong ka. Sabé cok-cok. Nyoe sigoe teuk ka tanyong ka preh beuh, hana kuba." Rupanya bak duek-duek bak saboh uroe lewat aneuëk miet saboh. Geuhôi lé Nabi Khidir, "Nyak, keunoe jak nyak." Ijak aneuëk nyan, geuteumeung lé Nabi Khidir, geumat bak takue geuceukak. Geuceukak meulawat-lawat maté aneuëk manyak nyan. Geukreb Nabi Musa ubé raya. Geukheun lé Nabi Musa, "Khidir, keupeue kajak ceukak aneuëk miet, aneuëk miet nyan hana desya, keupeue kajak po aneuëk miet?" Geuseuôt Nabi Khidir, "Kan ka kupeugah, bék tanyong-tanyong." Oh, cok, hana cok-cok lé, ka abéh masa. Ka lhée goe. Meugeujelaskan lé Nabi Khidir, "Hai, na kateukon bot jih kupanco, nyoe ka kupeujeulaih mandum. Kupanco bot, kupohok kaca-kaca, na kateukon hana. Na ka-eu bot gob lewat saboh sampéng nyan watée nyan. Nah, nyan bot, nyan bot peurampok. Ineuk rampok bot, meunyoe gét bot nyoe, gét bot nyoe, eu ék nyoe, irampok dan ureuëng-ureuëng ipoh maté dalam. Maka watée kupanco nyan, watée lewat awaknyan, baik eu bot nyan, oh, jeuneula ka anco, bintéh ka teulheueh, maka nyan ka hana roh irampok ilewat laju. Ka seulamat geutanyoe nyang peurtama, untuk tapeuseulamat ureuëng-ureuëng lam bot." Teugleng nafah Nabi Musa, ka. Nyang keudua, pakon rumoh nyoe ureuëng gampông nyoe hana imprimen teuh, pakon tajak peugöt rumoh nyoe? Nyoe keu rumoh aneuëk yatim. Ureuëng gampông nyoe jeuet meukan geutanyoe aneuëk yatim hana ipeureumeun, maka tajak peugöt rumoh aneuëk yatim nyoe. Oh, kuceukak aneuk nyoe, nyoe aneuk nyoe, nyoe meunyoe rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Maka manyak kon kuceukak leubeh gét maté yoh manyak daripada rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Nyan barô teugleng nafah Nabi Musa. Nyan buet Nabi neukalon. Nyan meunyoe taeu seucara syariat salah, Teungku. Hai ceukak aneuk miet keu salah meunurot syariat, eh? Tapi nyoe keu ileumèe nyang geubri lé Allah. Maka ulama nyan lagèe nyan, Teungku. Maka ulama lagèe nyan. Na ileumèe bak ulama nyang hana troh pham geutanyoe. Bak taeu tanyoe nyang peubuet ulama-ulama keunan ka meuramah ulama ikem nyoe nyang ulama hana kuseutôt lé. Soe cakap seutôt? Taeun. Jak aju. Nyan kon ulama bak kèe. Ulama donya, ulama donya, ulama akhirat pat. Ka lôb lam kubu keudeh ka seutôt. Hana muphom. Maka ulama nyoe aneh mi eu. Haba ulama nyoe hana ék tanilai lé tanyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, takembali kepada cerita bunoe. Ya. Jih neukalon, bersyukur geutanyoe deungon babah alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe hana pandai bersyukur. Peue makna bersyukur nyan? Berterima kasih. Terima kasih. Neukheun lé Allah Taala bunoe, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi geupeugah lé Nabi, nyan kheun Nabi, peue ta neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang niet hana jitu'oh terima kasih, nyang le leubeh lom. Ureueng hana jitu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya. Jadi dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Peue ta Al-Maidah? Maidah itu hidangan. Rupanya di masa Nabi Musa na kaum saboh, kaum Hawariyun namanya. Kaum Hawariyun. Bak saboh uroe ibeudôh kaum Hawariyun nyan ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa, "Musa, ada apa?" "Musa, tolonglah berdoa kepada Tuhan. Droeneuh ka ureueng geutueng doa, Tuhan. Neumeudoa bak Tuhan, beugeupeutrön makanan keu kamoe dari langét. Andai kata Tuhan memberikan makanan kepada kami dari langit, meunyoe geupeutrön makanan, kamoe nyoe meutamah taat, Musa." Teuba hana payah lé pike keu makanan. Hana payah lé tajak u laôt, meunyoe basa tanyoe, hana payah tajak u blang, makanan ka na, tinggai taibadat sagai. Nyan ipeugah bak Nabi Musa. Sehingga Nabi Musa pun bak watée nyan geuyue meudoa, geubeudôh Nabi Musa meudoa teuh bak Tuhan. Apa doa Nabi Musa? Ya, meunyoe tadeungoe doa nyoe, lôn sendiri, droeneuh hom beda kan? Lôn sendiri sang-sang tée lôn baca doa nyoe sigoe-goe, han lôn jeuet kheun. Meuhia lôn tée lôn ingat nyan. Peue ta doa Nabi Musa? Nyan, geumeudoa Nabi Musa. "Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, wahai Tuhan kami, anzil alaina, turunkan kepada kami, ma'idatan minas sama, hidangan, ya Allah, dari langit, takunu lana 'idan li awwalina. Hidangan itu menjadi hari kebahagiaan kepada kami. Beujeuet keu uroe raya kepada kamoe. Li awwalina wa akhirina, awal dan akhir kami. Kami dan anak-anak cucu kami, ya Allah. Warzuqna, neubi keu kamoe rezeki, ya Allah. Wa anta khairur raziqin, Engkau, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Watée lheueh geumeudoa meunan, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah. Peue ta geukheun lé Allah, "Inni munazziluha alaikum." Musa, Aku akan turunkan kepada kalian, kepada kamu semua. Peue ta nyang ilakée lé awaknyan, siap akan kuturunkan. Tapi, "Faman yakfur ba'du minkum," siapa yang kufur setelah kuberikan, "fa inni u'azzibuha azaban." Aku akan azab dia satu azab. "La u'azzibuhu ahadan minal alamin." Akan kuturunkan satu azab yang belum pernah kuturunkan di dalam alam ini, kata Allah. Nyan ancaman Tuhan. "Faman yakfur," meunyoe kufur, meunyoe hana tu'oh syukur, nyan kupeutreun azeueb, kheun Allah. Saboh azeueb nyang hantom ikalon lé awaknyan. Watée Nabi Musa geuceurita nyoe keupada kaum Hawariyun nyoe, geupeugah lé Nabi Musa, "Hai, Allah akan menurunkan apa yang kalian minta. Tapi ingat, bila kalian tidak pandai bersyukur, bila ada yang kufur di antara kalian, Allah akan menurunkan azab. satu azab yang belum pernah kita lihat. Bagaimana pendapat kalian? Kiban? Na nyang seuôt lam kawan. Musa, ka keuh bèk jadeh. Bèk lé keudéh Musa meunyoe lagèe-lagèe nyan, yo, teusingoh hana syukur tanyoe. Tapi le that ureueng geuseuôt lam kawan nyan. Ka lakèe ju keudéh Musa. Nyan dudoe tapike teuk. Nyan, dikalon. Saban lagèe tanyoe kan? Saban lagèe tanyoe tameulakèe, "Ya Allah, beumeurdeka, ya Allah, beumeurdeka." Meusi teukeudi tapeugah. Meusi meurdeka singoh leubeh hanco tanyoe paki. Leubeh hanco. Lagèe tanyoe uroe nyoe kan salah lakèe. Itanyoe talakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi Aceh nyoe beumaju, ya Allah, beumaju." Ya, itanyoe peunteng beumaju. Ya, i gob kon maju ilakèe, beumakmu. Nyan beda, Teungku. Pat beda maju ngon makmu? Ci neukalon Brunei Darussalam, Teungku. Brunei Darussalam minyeuk ubé ôk sagai. Ubé ôk minyeuk awak Brunei Darussalam. Tapi nanggroe jih makmu geubri lé Allah. Lang-lang laôt, teuta-eu lam binéh ié binéh nyan dipeugöt rumoh-rumoh lé raja mandum ureueng aman, hana deuk, hantom pernah demo di Brunei Darussalam. Hantom pernah karu Brunei Darussalam. Ureueng meunyoe geujak u kantô basa tanyoe siap, pakaian adat awak Brunei Darussalam na neueu, Teungku, pakai luweue panyang gaya ureueng Aceh jameun, pakai ija krông gantueng meunan, pinggang ija krông baték meunan. Ija krông sungkét nyan, nyan ban awak nyan. Kok gak ju? Ureueng inong Brunei Darussalam lagak-lagak pakai meujilbab mandum, maka hana karu nanggroe gob. I gob makmu ilakèe, tanyoe Aceh beumaju, awai maju ngon makmu. Teuta-eu aneuk gadih meurumpok bak jalan, teuta-eu pakaian, teukeunong tah tijik ngon silop, singklot, tapike yah ina Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit geureupoh manok karak reubah di rumoh. Meutaeu pakaian, teuta-eu bak TikTok sang-sang, "Oh my ya Allah, Teungku eungkôt kaya raya," ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karak rubah. Ali nyan teutajak lorong rumoh jih, pih taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, teuta-eu jih sang-sang cit artis, rupanya awai maju tanyoe. Maka watèe maju maksiet. Ureueng susah-susah, ci neueu uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan jeuet keu teumpat wisata. Baroesa treun angén nyang keu teumpat wisata nyan meudui sampôh. Pakon? Maksiet. Nyan, itanyoe gadoh talakèe beumaju. I gob ilakèe beumakmu. Makmu teunang udép, peue nyang icok na? Itanyoe kon hi lagèe artis, teuwoe rumoh beulacan tapajoh. Nya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keunan ureueng kheun meunan. Watèe nyan geukheun lé ureueng, "Musa, lakèe ju keudéh, dudoe tapike." Rupanya ka keuh, "Ya Allah, neupeutrön, ya Allah." Allah neukheun, "Ci puasa lé 40 uroe." 40 uroe puasa. Oh, lé puasa 40 uroe, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Yue teubiet awak nyan bak lapangan keudéh." Beudôh jak bak lapangan mandum, dong teuh bak lapangan. Rupanya kalon teuh u langét. Na teuh awan itam meutamon meunan awan nyan. Rupanya awan nyan itreun bacut-bacut, bacut-bacut. Watèe ka miyueb, rupanya ka trang. Rupanya meja, Teungku, itreun i langét. Meja. Nyang aneh, meja nyan peunoh makanan mandum. Meulungkop meunoe meja. Balek, aki keudéh watèe u langét, nyoe meja keunoe u yup ngon makanan. Dan hana roh nyang aneh. Hana roh. Rupanya watèe ka miyueb laju-laju meunyoe basa tanyoe ka éh bak u, Teungku, barô balek, bacut-bacut meja sab balek. Meuteudong teuk bak lapangan, meuatô mubaréh meuatô. Ureueng that jai ka, meuyak dong teuk bak binéh meja mandum. Neukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang leubeh saleh lam kawan gata, nyang leubeh taat, silakan pertama kali membuka makanan." Beudôh jak ju ureueng keunan, meusidroe hana soe jeuet buka. Jak peugah lé ureueng, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa, maka andalah yang lebih berhak untuk membuka pertama kali." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak tutôp sangè, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama-Mu, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nyan doa buka sangè. Nyan droeneuh mi, teuh neubuka-buka sangè, doa nyan neukheun. Tapi beusangè droe teuh, bèk sangè gob. Ha, nyan doa pembuka rezeki. Bismillah ya khairur raziqin. Siap geubuka lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Silakan makan." Pajoh doa nyan makanan dari syurga. Rupanya i ateueh meja nyan eungkôt ubé-ubé raya, Teungku, pajoh makanan syurga. Nyang aneh, lheueh pajoh makanan nyan, ureueng itam rot keu putéh. Nyang sakét ka abéh puléh. Nyang mata hana deuh ka trang. Nyang punyueng kle ka deuh. Ureueng peunyakét-peunyakét ka abéh puléh. Rupanya makanan syurga Teungku puléh ureuëng. Dua uroe sigoe geukirém sabe lé Allah, beudôh awaknyan jak pajoh lé lom. Ureuëng kok tari-tari kah? Nyan rupanya. Ka keuh jak pajoh dua uroe sigoe, jak lé bak lapangan dua uroe sigoe. Watée ka seuréng-seuréng lagée nyan, na ureuëng lam kawan Musa, "Musa, eu! Ada sabe kau? Hai tangkho keu nyoe." Ha, na bahasa teubiet nyoe bahasa nyoe. "Hai tangkho lé Musa, eu, gadoh that-that thot." Rupanya awaknyan tidak pandai ban iteubiet su lam kawan lagée nyan. Rupanya Allah geukheun bak Nabi Musa, "Nyang ka mulai beuh, ka mulai kan? Ka. Nyoe keuh janji Tuhan, 'Faman yakfur ba'du minkum,' siapa yang kufur setelah ini, 'fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya dudoe Teungku meugadôh teuk makanan nyan, hana treun lé ju. Hana treun lé sama sekali. Ipike lé awaknyan éh nan mantong. Rupanya umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui mandum Tuhan. Mandum jeuet keu bui Teungku. Nyang hana jeuet keu bui, engkeu Nabi Musa. Laén bui mandum-mandum. Teugeue Nabi Musa lakée meu'ah, lorong, lorong bui. Geuchik, geuchik bui. Eungkui mum bui. Duson bui. Teungku bui. Teungku-teungku bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bék tantang teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun keu mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, nyang keu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum jeuet maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon peue bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe han tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina geupeugah keu bui. Nyang keulhée, geupeumaté dalam keuadaan hina. Ha, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nan lhée boh bala nyoe geupeutreun lé Allah keu geutanyoe ureuëng Aceh. Nikmat geucabot. Di Aceh nyoe peue nyang hana, Brunei Darussalam minyeuk sagai na. Itanyoe méuh na di Aceh. Seumén na di Aceh, minyeuk na di Aceh. Minyeuk apa nyang hana di Aceh? Empai peureulak ibu ateueh keudeh di pui keu rantau panyang peureulak ateueh. Ka minyeuk mandum-mandum. Minyeuk. Empat bak tanyoe nyang lu canang ka jeuet minyeuk cit, minyeuk. Bak daerah lôn ipat rantau ka jameun ka minyeuk, minyeuk. Alèh nyan i Lhokseumawe, minyeuk lom. I daerah ho Aceh Utara, watèe minyeuk ban saboh nyan minyeuk, minyeuk mandum-mandum. Tapi malam baroesa hék lôn woe teungku meusapat hana minyeuk solar. Hana minyeuk. Dari Sigli lôn woe rata galon hana minyeuk, minyeuk, minyeuk. Ho nyang tajak hana solar. Ituléh solar dalam perjalanan, dalam perjalanan. Sedangkan lôn lam perjalanan hana meurumpok ngon solar. Nyang na meurumpok ngon ujeuen teukai. Ho, ka beungoh barô nyang pat di Alu Dua nyang bak galon nyan. Nyang inan barô na minyeuk. Ka trok rumoh barô na minyeuk. Nyan nanggroe kaya minyeuk. Minyeuk kok kaya tanyoe Aceh, minyeuk na. Gas tanyoe Aceh, ban saboh nyan teuma gas. Di ateueh Kuta Binjai pat, geutak raya gas ka uroe nyoe, leubeh bak Lhokseumawe. Ci jak, nyang daerah Alue Mirah teungku tajak uroe nyoe, lagèe tajak u Lhokseumawe lam uteuen nyan ka. Lampu meujuta ipasang mirah hu lampu dum, kok lagak gas. Tapi ureueng mantong tijik-tijik tabong gas dum hana gas. Nya kan? Nya ni. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe. Tapi tanyoe semen, semen gob tapakèk. Semen merah putih payah pakèk. Hana semen droe. Meuh tanyoe di Aceh. Uroe nyoe ipeuleumah nyang bak-bak HP lôn kalon na lam pat lam krueng peudada ka iteumeung meuh lom. Geutajai meuh mi eu. Meuh mandum-mandum. Pat meunyoe taék dari Geumpang keudeh taneuk jak u Aceh Barat Meulaboh, cit gampông-gampông nan Sungai Mas. Mas mandum. Tapi tapareksa mas pario di dalam. Mas Joko inan. Tanyoe hana sapeue pih. Nyang gura di ureueng Aceh hana muda-muda nyoe ka jameun ka hawai neuk meukawen. Hana bloe ngon bloe meuh. Nyan neukalon. Ka keu tena pleng, bloe paket. Tegan skater nyan teuka. Preh-preh na seudeukah nyan. Nyan seudeukah teuma baplueng lé Cina limpap. Ha, ni, geutanyoe ureueng Aceh. Dumpeue na tanyoe Aceh. Uteuen, uteuen luwah tanyoe. Tapi kayèe kok payah bak tamita uroe nyoe. Nyan, ni kan. Dumpeue ju laôt na tanyoe, laôt, laôt na. Dumpeue leungkap geupeugah Tuhan. Méuh-méuh na tanyoe, minyeuk na, batu bara na, ka dupu-dupu na, tapi tanyoe udeb susah. Nyang peurtama nikmat geucabot lé Tuhan. Nyang keudua geupeuhina lé Tuhan. Ureuëng Aceh, ureuëng jih ba lagu lé aneuk Aceh. Paléh-paléh uleuk beunteueng, bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureuëng, han jijeuet kheun keu ulama. Ureuëng jih paléh ureuëng awai geujeuet kheun keu ulama. Ureuëng nyan payah tabalek lagu. Cukôp meutreuk akai ureuëng, bak jijeuet kheun keu ulama. Nyan leubeh meutreuk, ka gak uleuk beunteueng ju. Uleuk beunteueng bak meukaleueng, hai langga jih, meukaleueng gisa laén. Ureuëng laén nyoe hana ulama na, ju. Teunak ulama ju, peue nyang geurot ju ulama. Peue ulama keuh? Nyoe bak kèe, keu that ramé. Ureuëng protes Abu Mudi kok ramé. Bak HP. Meunyoe jak nyang meurumpok Abu Mudi, meumaté ma nyang jeuet. Soe nyang ka jeuet? Nyang protes-protes Abu Mudi, soe jeuet? Malam nyoe, ngat kuba kah u Samalanga. Keuneuk sigoe, dik na beuhe keu meurumpok Abu Mudi. Punggong, keu meunyoe bak HP nyan Abu Mudi, saya pendapat. Laôt lagi deh. Abu Manan Blang Jrut, Abu Manan Blang Jrut, na ureuëng peugah keu Abu Manan ikheun. Hana beutôi Abu Manan. Abu Manan hana beutôi. Kan hana beutôi ulée kah meukeuratan. Aci ka duek ka beuet sigoe ngon Abu Manan, keuneuk sigoe ka debat Abu Manan, beugeubeuet jaroe Abu Manan, beugeubeuet jaroe meunoe, ka lôn angkat saleuem keu Abu Manan. Nyan barô kuakui, ilôn Abu Manan lapan goe kucôm batot, kah 120 goe lam punggong kucôm. Meunyoe ék ka dawa Abu Manan, ci sigoe. Ka pukiak punggong, kecom lam punggong kah. Beutalo Abu Manan. Nyoe, ilôn lôn ikot beuet Abu Manan kan hinoe mantong ban saboh nyan kuikot beuet Abu Manan. Barô saja hipa éh. Cina bak TikTok na ipeu éh nyang na deuh lôn lam kawan. Lôn ikot Abu Manan i Matang Geulumpang Dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn peuyôh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék kuikot-ikot beuet ngon Abu Manan. Teuh geusurah tauhid lé Abu Manan. Lagée tajieb kupi ngon solar nunggu hana toe. Meutadeungoe karab hanjeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyang nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Aman. Mana ureuëng komen Abu Manan peugah nyan, bungong geuh. Nyan, ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. Itanyoe kadang meutadeungoe hana tateu'oh tagot nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureuëng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih bak komen ikheun. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagée agen sabu-sabu. Ubit raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuk murit geuh ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, wahai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neueu rumoh Abu Paya Pasi. Ubit raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. Igat nyan meuseujid lam rumoh. Ikah meurumoh kah hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Di rumoh geuto kadang-kadang meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh geuh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe Teungku, ngon mi Paya Pasi almarhum awai, mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyoe, hai kon mayang meudeh Teungku, hai mayang peugah sampoe na pernah watée lôn jak u haji, jak intat lé mi geujok seudeukah keu lôn. Nah, biasa gob kon ku mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Ya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, ya, tée tapeugöt rumoh, bék lagée taduek lam jrat. Bék taduek lam kubu tée tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom mi, geupeugah, meunoe, tée taduek lam kubu kan sidroe teuh saboh kubu, sidroe teuh nyoe lam kubu. Ah, bék meunan, kiban cit, peugöt beulagée rumoh. Keupeue? Beuramé ureuëng duek lam rumoh tanyoe. Nyan bék lagée lam kubu. Nyan neukalon teuk rumoh Abu Paya Pasi. Ubena ulama-ulama muzakarah, troh ulama-ulama laén, mandum ulama troh u rumoh geuh nyan. Nyan rumoh beureukat. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh meugeuchik, hantom geujak rumoh geutanyoe. Oh, nyang na cit pancuri sabe-sabe trok. Gadôh nyoe, gadôh jih meutateunak teuh ulama teuh. Peue salah ulama teuh? Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng tidak pandai bersyukur. Jadi, neukheun lé Nabi, manusia yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pandai berterima kasih kepada Allah. Ci neukalon uroe nyoe berterima kasih kepada manusia. Neubeudôh neuék RBT, watée neuék RBT, jak intat droeneuh trok u rumoh. Neukheun bak RBT, "Bang, padum péng, Bang?" Jaweueb lé ureuëng RBT, "10 ribée, Kak, atawa 10 ribée, Bang." Neucok péng 10 ribée neujok. Nyang kon hak RBT kan? Ongkoh kan? Lheueh neujok péng habéh selesai. Tapi apa salahnya bak babah neukheun sikrek, "Terima kasih, Bang, beuh, neupeuidin, Bang, beuh." Nya, nyan bersyukur. Bersyukur. Neu-eu artis watée itanyong lé gob, "Kapan ini albumnya dirilis atau kapan albumnya dibuat?" Ijaweueb lé artis, "Insya Allah bulan depan." Insya Allah. Ya, nyang artis iteumeung kheun, "Insya Allah lagu ini akan dikeluarkan bulan depan atau filem ini akan ditayangkan di bulan depan." Insya Allah. Itanyong ureuëng Aceh, itanyong gob, "Pajan tajak singoh bak ureuëng sakét?" "Leubu cok uroe beuh." Adak meudeh kan takheun, "Insya Allah, leuho tajak." Nyoe kan, "Leubu cok uroe tajak beuh," ci keumpeuen nyang na tinggai teuh. Dan tidak pandai berterima kasih. Apa terima kasih seorang anak terhadap ayahnya? Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe bak-bak pidato geupeugah, "Hai, al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibu." Kan sabe-sabe ureuëng peugah nyan kan? Yup tapak aki ma keuh. Hai aneuk meutuwah, ikah syurga keuh yup tapak aki ma keuh, tapi gunci yup tapak aki yah keuh, beuka teupeue. Meunyoe ka teumeung syurga hana neugunci kiban kalop. Syurga yup tapak aki yah keuh. Idroeneuh ureuëng inong 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, idroeneuh 9 buleuen neumumé. Tapi kamoe ureuëng agam, kon 9 thon, 19 thon meubi bu aneuk miet. Kadang 20 thon, kadang sampai tuha kamoe bi bu aneuk. Nyan ban kamoe agam. Na aneuk inong lheueh teupeukawen bak tapike ka glah hana payah tabi bu. Rupanya ka beuet boh aneuk imeucre ngon lakoe. Rupanya watée iwoe keunoe, aneuk-aneuk ipuwoe lam bak ayah. Man takheun peue ka peujeuet kawoe keunoe, hai, ah. Hai, kulé keu nyan, ayah. Di malam geupo, ku hana tajan kulé, ayah. Teuma kiban, teuma han ka geutalé, hai, kulé, ayah. Maneuk geumpa awak nyoe ka geupuwoe keunoe ka keupap ku geuh. Ijak sidroe peuet ipuwoe, itanyoe i rumoh ipat nam 12 ka meutamah. Itanyoe yah sidroe 12 droe tabi bu ipat éh. Saboh hai éh sidalam. Ci neu-eu kamoe agam bak mita nyan, nyan tapui bi bu jih. Nyan, kadang-kadang sampai rayeuk itabi bu, idroeneuh 9 buleuen neukandong, abéh urusan kamoe agam. Ci neu-eu ayah, ayah, meukat kacang jagong. Pé geumeudoa, "Ya Allah, bék keu lé, bék gét that dakwah, ya Allah." Awak nyoe lalé deungon dakwah nyan bloe-bloe jagong. Hai ladôm, pane na mandum droeneuh. Keu that na meuramah tadeungoe dakwah Teungku Wahid beuklam, meusidroe hana ibeudôh. Kée hana lagot, meusaboh mok hana lagot kacang, ka awak kacang lom. Nyan eu kamoe agam. Udeb kamoe agam mikon, sineukalon. Udeb kamoe agam. Nyoe ka seuréng lôn peugah, nyoe lôn peugah sabe nyoe. Udeb kamoe agam lagée kartu ATM. Na taneuk kartu ATM? Tacok kartu ATM, tajak bak meusén ATM, bak galon keunan iteugét ATM bersama macam. Taculok teuh kartu keunan, na teumpat culok, pluk taculok. Iteubiet inan. Ah, masukkan kode PIN anda. Peulop kode PIN, tap teugét. Pilih bahasa. Pilih bahasa. Plak iteubiet. Padum peureulée péng? 50 ribée. Teugét 50, 50 iteubiet. Teugét 100, 100 iteubiet. Teugét 500, 500 iteubiet, teugét 1 juta, 1 juta iteubiet. Meunyoe saldo tok 1 juta dalam, tuap lé teugét 1 juta. Nyan na peue teugét lé ngon. Bék lom mantong teugét lom. Masukkan lé kartu siap, masukkan kode PIN. Saldo anda kosong. Neuteugét-teugét ju sabe. Nyan kon cara ayah nyan. Péng kok jai dalam hai bi ngon. Hai bi. Nyang salah-salah meunyoe ureuëng tateugét sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe ikheun neuteubiet keu droeneuh, pukul peuteubiet lôn. Saldo ka meunipis, hana peue teuga lé. Ka jeuet teubiet jua. Ya meunan. Kamoe agam nyang keu lagée nyan udeb. Meuteumeung péng 500 ribée keureuja, jak pok sawét 500 meurumpok péng uroe nyoe. Ha, cok bajée-bajée lhak teuh bahô. Yuk-yuk abah lom. Udah woe ju hai bajée ka teuh bahô, 500 meurumpok. Ha, bak tapike bangga that ngon 500 ribée. Trok bak pintoe rumoh, beungoh, ban beungoh trok tawoe. Iteugét ju kode PIN lé aneuk nyang SD. Ayah, 5 ribée. Dua, 10. Meunyoe seumpat lhée, 15. Iteubiet SMP, ayah. Hana jajan lom, ayah. Ijih 15. Ah, ipat ka 15, ka 30. Saldo ka kureueng laju-laju. Iteubiet nyang SMA, 30. Iteubiet aneuk, ineuk jak bak dayah, "Ayah, bajuri payah bloe laén, Ayah, atau nyang nah ka ék, Ayah. Alèh nyan kitab nyoe, Ayah, peuna nyoe, Ayah, Dusuki saboh, Ayah, kitab-kitab tauhid nyoe pulen, Ayah." Padum péng aneuk, 150, 200, Ayah. Ka 200. Eh, pat bunoe ka jih, ka tinggai péng 200 teuk. Ka meunipis saldo. Ha, tamong dalam, iteugan kode pin 5 nyan nyang cukôp sakét, soh saldo. Nyang kode rahasia bak mai, idéh kode pin. Anco kartu ukuran. Ilôn skincare hana lé. Skincare 80 ribèe, gincu gohlom na. Beudak pih ka habéh, bajèe dalam ka, bajèe kutang ka anco. Man peutanyong kartu ATM nyan hôi jak, keurat jendela payah iteubiet. Itamong rot pintoe. Reuloh meusén, reuloh. Iblokir leumbôi. Enteuk malam taduek bak keudè, siap, taneuk piôh rukok, jaroe payah culok lam awak. Paleng-paleng cukèh ngon tiga takok ibak. Idéh nyang hai barô abah lé na péng, engkeu nomor kode pin diblokir beuklam. Nyan udép kamoe agam. Maka aneuk beutingat keu jasa ayah aneuk. Berterima kasih terhadap ayah. Beutingat keu ayah aneuk, hék that. Ikah bak dayah. Kah ka duek bak dayah tinggai ka telepon lé ayah. Neukirém péng ayah. Nyoe keuneuk mulod i dayah ayah. Teungku geulakèe péng ayah 50 ribèe keu mulod ayah. Lôn pih hana bajèe lé ayah, sikat igoe tan ayah. Gèt ka saba aneuk meudua uroe teuk. Alèh nyan ka itelepon, nyoe na meudua boh bak dayah, bak dayah jih pih ka telepon ayah. Ilôn ija andok hana lé ayah. Bajèe jubah hana, geuyue sôk bajèe jubah. Ka saba aneuk meutuwah. Mita péng kirém keudéh jih deh bak dayah lagèe manok putong udép, ipajoh itoh ék sagai. Jih lagèe manok putong, itanyoe yai lagèe keubeue nok. Abéh glé tarak bak tapike keu jih. Abéh lam glé gob, pat nyang na kayèe gob tacunggok keuneuk plah sibak. Ya kan? Nyan eu kamoe, kamoe agam, hék that, maka aneuk berterima kasih. Droeneuh ureueng inong bersyukur, terima kasih kepada lakoe. Ni that-that ureueng inong nyang pandai berterima kasih kepada lakoe. Neu-eu lakoe, neumie-eu. Berterima kasih. Droeneuh neumeukawen ngon ureueng agam umu 20 thon. Nyang mulai phon lahé neuh sampoe umu 20, soe bi bu droeneuh? Ma ngon yah nyang bi bu nyoe kan? Umu 20 thon. Uroe nyoe umu 50 ka neumeukawen ngon lakoe nyan 30 thon soe bi bu lakoe. Kadang na nyang umu 60, 40 thon ka geubi bu lakoe. Dan kon óh nan jatah. Sampoe maté kadang meunyoe hana neumeucre. Sampoe maté geubi bu, alah maté han jeuet lé neuhah babah. Hana keu geubi bu lé. Plak maté ka piôh? Hana lé ka peuhék kèe? Ka preh sinujoh teuk lom sigoe teuk, lheueh nyan goodbye, selamat tinggal. Ha, nyan sang ka meuhi kuteumeung tarék napa keu lakoe. Ya kan? Ya, neukalon. Ci neukalon terima kasih kepada lakoe. Maka droeneuh mie-eu, hai, nan deungoe leubeh teuk nyoe ata ka jula. Teuneuk éh malam bèk awai that neuéh. Beuteulat droeneuh éh ngon lakoe. Neupreh beuteungeut lakoe teuneuk éh. Teungeut lakoe, neukalon ateueh lakoe. Peulom na AC lam rumoh. Jinoe ka na AC-AC, tinggai tapeudeb tham tateugoe remote, leupie meusab-sab lagèe tinggai takée ngon. Watèe ngon lakoe ka na AC, watèe ngon ma ngon yah teuh uroe jih ci asèe yub moh. Ya asèe meutuwah nyan pih sampoe maneuk aneuk mina-mina. Ka lhèe goe taplé-plé ié su'ong ka iang ang ing keunaloi gita. Nyan eu jasa lakoe, barokon ngon AC, ngon asèe uroe nyoe ka na AC. Watèe uroe jih gohlom tameukawen, watèe tameukawen ngon lakoe nyan ka dua goe geuba umrah, geuba u tanoh suci. Watèe ngon ma ngon yah teuh uroe jih bèk u tanoh suci, mu tanoh anoe, tanoh mirah teuh geuba. Tanoh mirah matang meusigoe teuh leupah. Tapi ngon lakoe ka geuleupah u tanoh su, beutingat. Uroe nyoe taloe jaroe neuubé raya, droeneuh mangat bak neupeugah, "Bang, neu-eu taloe jaroe nyoe hana kong lé, Bang. Teumpat nyoe ka rab lipéh ré, Bang, tagantoe laén, Bang." Gèt, insya Allah keu lakoe. Lusa tajak u Langsa, seunang keu di até. Bang, taloe jaroe tamah, Bang. Taloe takue, Bang, neubloe laén. Taloe keuieng, Bang. Habéh nyan meunyoe na raseuki, Bang, Honda neugantoe laén Vario. Meunyoe na raseuki, Bang, beko neubloe saboh. Beko tayue bloe, i lakoe ka teusu leuboh. Maka watèe teungeut lakoe, ci neukalon até lakoe neuh, bèk neuéh awai that mi eu. Ban neuéh lakoe ka teungeut, ka meukuin, meunan peulom nyang itam geuh kan. Kulét geuh cukôp itam, bajèe hana keunong meukuin, meunan ié babah geuh ka meureujôh-reujôh. Lagèe rusa ro lam haréng na. Neuduek bak ulèe lakoe. Neugusok-gusok bak ulèe. Neubaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, aneuk-aneuk kamoe, qurrata a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumangat até kukalon, ya Allah, Teungku, teuneuk até lakoe, ya Allah. Gara-gara nyoe cangkôi jak burông nyoe. Si gara-gara beko nyoe, ya Allah, Teungku. Nyang keu nyan tukang bi bu lôn, ya Allah. 30 thon ka lôn mantong aneuk miet, pat lapan ni. Man lapan aneuk miet lôn sikureueng, ya Allah, Teungku. Ya Allah, Teungku. Gak nyan tong na beko tuha nyoe. Ilôn tinggai kupeugah-peugah, sagai gak nyan na pre nyoe, teugi nyoe, baru keuteumeung, mangat, ya Allah. Beureukat ni deh bak neuheun, ya Allah, Teungku, ujeuen malam, angén malam. Rot keu bak abah dakak ka dua goe, han lewat keu, ya Allah, untông rot lam cro. Adak manam patang cro malam nyan, ada depan meuyakup keudeh u Malaysia, keudah iba. Oh Tuhan, neubi ya Allah beupanyang umu, geumuda beusehat tuboh, ya Allah, Tuhanku, ya meunan. Ya. Hék, hai mi eu. Droeneuh ureueng inong hék, tapi 10 goe hék kamoe agam. Hék ureueng inong hana hék, pakon hék ureueng inong hana meupikiran. Hék kamoe agam meupikiran, singoh beungoh ho kujak, pat kumita, ini itu, pulan pulin. Ureueng inong ka nyan hék, puta kutagun singoh beungoh. Meunyoe na keutagun, hana puta kutagun. Tanyong puta ka magun roh, hana neupo sapeue, peue kutagun, selesai masalah. Tapi ureueng agam iputa ulèe hi, nyang keujak dak luroh ôk nyang botak le kamoe agam nyoe. Aci neu ureueng meulinggai, ya kan? Hinoe gampông nyoe, soe ramé ureueng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Ramé janda kan? Rata gampông ramé janda. Pakon ramé janda, artinya ramé ureueng agam meulinggai. Leubeh brat rayeuk kemungkinan maté ureueng agam ngon ureueng inong. Hana ureueng inong le seulamat keuh? Maka janda ramé, duda jadi teungku. Ci agam saja maté, maté bak teumike keudroe. Ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that kan. Buet that. Meusi meunoe contoh, rah pingan. Ureueng inong kan buet-buet that kan? Nyang buet rah pingan pajan habéh droeneuh? Nan teujan habéh? Kiamat. Le tara pingan habéh, tara tacok talat bak rak, tapinah ayat, meunan tajak gom ayat, ijak aneuk miet, icok lé glah, ijép ié, peuduek lé lom, ka lé kuto lom, icok lé pingan, ipajoh lé bu, ka lé tinggai lom, rah lé lom, gom lé lom. Nyan sampai kiamat nyang buet lé droeneuh. Rah ija ureueng inong, kan buet-buet that nyan. Rah lé ija, deh lé singoh, rah lé lom, ka kuto lé laén. Nyang keu nyan, anco ija nyan, bloe lé ija laén. Nyan sampai kiamat, nyan kontrak mati droeneuh. Sampôh broh ureueng inong, lheueh tasampôh na 5 minèt, ka ipeukuto lé lom, sampôh lé lom. Geunyoe mi kan? Ya. Tapi ka risiko hana rayeuk. Sidroe ureueng inong geuseumeurah, hap, geuseumeurah. Puta risiko. Meunyoe jameun, jak crông ié bak mon. Ya, geudong bak mon, geucrông ié, syap, bak geucrông. Mon jameun hana minjeng, meusi reuet, blum, reuet lam mon. Na risiko reuet lam mon jameun. Uroe nyoe pane lom. Sanio pakai. Teugon-teugon, tet, iteubiet aju ié, teuma na ureueng reuet lam sanio droeneuh. Hana kan? Hana. Risiko ureueng inong paleng-paleng geumosok tutong ija, ban tutong ija geumat ija, geuklik. Geudeh lakoe pakon. Pakon. Ija neuh lé, gosok-gosok keu tutong bak kupeuduek ikab laju. Ka abéh hanco. Oh, pike puta lé. Droeneuh mangat, barô sigoe tasok ka tutong. Buka keu tatampai keu jeuet. Hai, gulong malée kusok bajée meutampai. Kusayang. Teubuka tabloe laén. Nyang barô seungab keu? Bloe laén nyan lakoe. Ma modal ureueng inong kan. Pép-pép dua krek ka abéh. Maka ubeut that modal droeneuh. Modal klik sagai. Geutagun bu angoh. Watèe angoh lagèe nyan geucok kanan, ban geu ka angoh ka mubèe. Uma ya Allah, dan kuhai pulon apui di ai. Dah lalu bai nonton main HP keudroe. Ka lé buka angoh. Oke lah kau buka, ka jok kitek ke pakon. Ya mangat droeneuh, bak breueh laén. Oh, ka keuh lah, tamita laén inoe. Beudôh lakoe teubiet, hana péng mutang nyang breueh geupuwoe. Nyang i lakoe kan geumeususah payah jak mutang breueh-breueh geupuwoe. Modal droeneuh ureueng inong kan, pèk-pèk dua krèk kamoe gantoe laén. Nyan sagai modal. Maka risiko kamoe agam kok rayeuk. I kamoe payah meuseumike ulèe meuputa ho kujak pat kukeureuja. Ureueng inong beuôt teungoh geuseumampoh, siap geuseumampoh. Uma teungoh that, uma kok brat keunoe teungoh. Geuseumpoh meunyampôh geujak éh meusiteungoh jeuem geubeudôh nyan geuseumpoh lom, abéh urusan. Teungoh geuseumeurah, keuneuk teungoh that, geuseumpoh meugroh-groh, beudôh geujak éh meusiteungoh jeuem, dudoe geubeudôh geujak seumeurah lom, jeuet kan? I kamoe agam, buet ba Hiace seumalam. Moto Hiace nyan, L300. Iplueng 130 moto. Jeuet éh teungoh jeuem ateueh sitior. Siteungoh jeuem jeuet taéh. Peue siteungoh jeuem nyan? Siminèt teungoh teuplak teupet mata hup teupet. Paih lam seulawah bak tutu seuneupet. Bak antu si Halimah. Sapai ngon, sapai keu si Halimah keunoe jak juba. Geutak trek ka kupreh neuh. Bong meujulang keurueng nyan. Meusigoe ngon keunen inan. Ha, plueng teupet mata, plak, blom jaga lam kubu. Watèe jaga sigoe ka lam kubu, "Man rabbuka?" kheun malaikat. Nyang barô jaga, nyan jaroe meuraba-raba lom. Paih sampéng keunet saboh kubu dua. Kheun lé keunet, "Peue meuraba-raba, Bang?" "Rukok lôn bak ka peuduek." Itu lé keunet, "Peue rukok lom, Bang?" "Lam kubu bandua teuka geulék ku." Ha, lé resiko kamoe agam. U Teungku. Ya, bak u. Ya, neu bak u. Nyang miyueb-miyueb pane jak peuupah, nyang manyang ke nyang peuupah. Ceuneuk, deh manyang bak u. Keudeh neu, keudeh tanga. Mai lagèe nyan bak u peuupah. Boh ni kala ni. Muta cunggok u ateueh hanjeuet. Bunoh boh. Geubeudôh lakoe teuh geuék keunan, beugeuneuh ék u ateueh hana pat geumumat. Meuleueh teuh jaroe geuh. Watèe leueh jaroe, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, kan teuhah peuntoe kubu cit ujong. Risiko, meujak u laôt kamoe agam, uroe-uroe malam i laôt. Nyang ureueng i laôt na nyang tatanyong uroe, hana geuteupeue lé uroe. Tanyong peue uroe, uroe nyoe, hom, uroe lé ka. Meunyoe na HP kalon bak HP, oh, uroe Minggu ka. Ladôm nyang hana HP, geuingat lom, uroe peue tateubiet nyoe, tajak peue uroe. Dan geuingat uroe jak, hana meupeue lé uroe. Padub uroe ka i laôt. Ya, barô meupeue uroe, uroe rab hana meupeue. Teuma ci neubayang teuh lam laôt nyan. Laôt nyan na lagèe darat. Taék moto sakét iek, sakét èk, jeuet takheun bak supir, "Bang, neupeudong bak meuseujid ya. Bang, neupeudong bak galon siat." Pakon? Sakét èk ku, Bang. Siap ipeudong, tajak bak galon, tajak bak meuseujid, siap na WC, taduek sab, tatoh èk. Teunang tatoh èk. I laôt jeuet takheun, "Pawang, neupeudong bak galon siat." Iseuôt lé pawang, "Hana galon, meuseujid hana." Ikheun pawang, "Kutrom jungkak aki ku langèt, engkon-engkon haba." Mam nyoe sakét èk, pat tatoh. Geusé ju keudeh bak punggong bot. Bak punggong jih deh, su jih luweue. Man na 15 tinan awak nyan pih hana ieu lé, nyang peue ieu teuma ikira ata jih saban, takée saban. Man beda ubeut rayeuk sagai putéh hitam kan? Laén pat beda. Nyang keunan bak punggong bot ju, teuma bot meujungkak-jungkak meunoe. Bot uhi lé, i sintop lé bakat, ék meurasa tatoh èk. Ka saban lagèe tanyoe toh iek lam kurnia ku. Lam kurnia na tuléh toilet inan. Tanyoe sakét iek, beudôh tamong di langtong nyan, moto teungoh iplueng, jeuet tatoh iek. Teungoh paih, siap irit, wah, peulikot. Tanyoe meulintong likot, mak iek hôi po ka teumuka teuh. Tingkat tatoh èk mantong hana meurasa udép, hana meurasa. Hana meurasa. Nyang keujeuet lôn pike teuk pakon ureueng-ureueng kaya kadang WC geucukôp lagak geupeugah. Na WC uroe nyoe WC duek. Model duek Teungku. Taduek ju hana payah tinggong-tinggong, duek ju pokok jih jeuet peugah proposal inan bak WC. Toh ju èk, toh ju èk. Nyan tinggai tarek seulang culok, laju teugon di likot, thap, puta ju èk, yo por ju ekspor lé hôi kirém lé Malaysia, am dah doh. Nyan barô tingkat nyan sang mungken ukeue lôn pike lôn na nyang canggih lom peugah WC nyan. Sab, abéh tatoh èk, teugon lom na alat, tham, teugon, iteubiet jaroe karet lom yue, irah haji. Nah, teuh tinggai theun mantong. Ha, teuh ka gleh tapeugah, ka beureh, ka beureh, ka beureh. Jaroe nyan piôh poho nyang meurumpok jih lhok keudroe. Tapreh trôh bak ayat nyan maksud jih. Nyan kalau hana toh kecanggihan zaman. Sebab di Jepang na ipeugöt. Nampak bang nyoe ka trôh u luwa geujak kan. Jepang ka na nyan. Aleue ju lagèe nyoe, lheueh toh ék ju meunan, na alat rupanya taminah ju syop, iuet ju keurôi, pinah ju ék nyan. Mantong gisa lé balek likot hana lé nunggu. Malah uroe nyoe di Jepang na ék nyan ka diolah jeuet keu makanan lom. Jeuet keu makanan. Ipajoh lé awak nyan. Ya, trôh bak ayat nyan. Di Singapura, Singapura air nyan ié got nyan. Singapura kan laôt jikeulileng, nyan ié got. Itreun ié got, disaréng ié got nyan beureuséh lom, jieb lom ié nyan. Jadi ié kama manoe itreun nyan, ié nyan lom peunyulingan. Nyan bai peugöt. Nyan, nyang bak kecanggihan gob. Meusti tanyoe tapeugah han ék, tapi watèe pasoe lam kaca hana rupa nyan. Nyan ban gob hana ié, ié nyan jiolah lom. Nyan ban kecanggihan gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah, ci neukalon pakon WC gob lagak-lagak. Rupanya trôk bak toh ék beunyaman. Itanyoe lheueh tapeugah rumoh ubé raya, kôb lagak dalam pakai AC-AC, tapi teubiet u luwa u likot moh yak toh ék lam plastik, bungkôh geulawa lam lampôh gob, na meurasa? Han kan? Lam bak padang deh toh ék meunoe suap, pulang mugreb dah toh ék nyang suap, jamok cukôp le. Ikab bak muka pham, tapoh-tapoh, ikab bak pat, ya habéh gura ikab bak binéh punggong kiban cara tapoh. Ék teungoh teubiet, paih tapoh ka meuleubo ék. Ék meurasa udép. Han. Nyang keujeuet na ureueng agam ladôm teungoh toh ék geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh toh ék. Jamok le that teungku. Buka, iteubiet jamok ikab bak punggong, keupeue neupiek rukok ngon babah, dan meudeh ka ngon punggong neupiek. Ka? Meunyoe meunan neueu resiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong neuduek i rumoh, neucok beudak, suap neuboh beudak, puta beudak neuboh, Wardah. Ipatéh putéh muka neuh Wardah, uroe jih awai, uroe nyoe ka iteubiet ata barô, SS. Sella Sofi. Boh beudak, ban neuboh 700 ribèe, neuboh beudak, suap, yum beudak 700 ribèe, lheueh neuboh sigoe minggu putéh neuh. Pakon putéh? Hana keunong uroe neuh lam rumoh. Kamoe agam, boh beudak Wardah, jak tilang blang tulak meuteumé, ipatéh. Dak meunyoe 2 juta taboh hai patéh. Iseuôt lé Wardah, bang bèk Wardah neupakai, Wardi lah. Nah, resiko kamoe agam. Jak u laôt, ipok lé kapai, jak ba moto, mubalek moto, ék u rot. Maka ci neukalon teuk, malam nyoe dakwah. Ci neukalon ateueh ureueng agam, nyang pat ureueng agam nyang duek, ci neukalon ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam bak dakwah? Ramé ureueng inong. Neujak bak sikula, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Dumpat ramé ureueng inong. Tapi na saboh teumpat nyang lheueh keu kamoe agam. Nyang keu lam peunjara, Teungku. Nyang teupeuriksa lam peunjara, agam mandum-mandum ni that ureueng inong. Nyan neukalon, ci ureueng inong, teuta-eu na ureueng inong meutujoh di dalam. Ureueng agam, insya Allah, 500 keunan. Jeuet peugah, pokok jih jeuet, meunyoe tapeugah pemilihan saboh kursi, seb ureueng di dalam. Ma pakon teupeue Teungku, ka lheueh dakwah lam peunjara. Nyang keujeuet lôn tai telepon-telepon lam peunjara, han kutem jak lé. Teuku awaknyan weueh ku. Lam peunjara Idi kujak, dua goe na lôn jak lôn pidato lam peunjara Idi. Lot ureueng 48 droe lam peunjara ipeugah. Tapi ureueng uroe nyoe kapasitas 48, tapi ureueng dalam 480. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagèe seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang di mi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong droeneuh bang peue kasus bang. Ilôn Teungku, sabu-sabu Teungku. Nyan peue jeuet droeneuh meukat sabu-sabu, droeneuh peue jeuet silap nyoe. Ayo kupiké Teungku, awak inong. Pakon awak inong? Ilakèe HP-HP barô sabé Teungku. Ilakèe HP nyang Teungku, nyang iPhone nyang na gamba boh apel likot. Padahai ka lheueh kupuwoe awak nyang boh tutu nyang idong. Geulawa HP Oppo kubloe watèe nyan Teungku, geulawa HP rab mak muka kèe Teungku, alah kudeungoe paleng meunan. Keunong bak rueng rot HP anco HP, hai tu, iPhone lakèe Teungku. Ah, ka ayo piké, lewat sabu-sabu, sigoe lewat Teungku, kali keudua meuramah ku. Kali keudua, bak inget na ngon di lapor Teungku. Ha, padum thon droeneuh bang? Hom Teungku, ipeugah sang 17 Teungku. 17 thon, ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus droeneuh dalam. Tatanyong blah radeh, ureueng ka tuha bacut. Droeneuh Abu Wa kiban, pakon keunoe? Korupsi Teungku. Neuteumeung pajoh péng masyarakat droeneuh. Nyang keu gara-gara awak inong Teungku hai. Pakon? Ipeugah ngon lôn, hai lôn kamoe kon sabe-sabe peujabat, Teungku. Ipeugah neu gob laén, moto gob Alphard mandum ipakée. Droeneuh Al-Fatihah sabe, ku Yasin sabe lam moto. Ngon Avanza brok nyan, meuta-ék malée, teuka neumita. Kutakat Teungku ramah péng gob, Teungku. Ha, padum thon droeneuh, Pak? 25. Seulamat, Pak, beuh? Seulamat, seulamat. Insya Allah, Pak, teuh neujak uroe jih ngon moto polisi, teuh neuwoe ngon ambulan, Pak, beuh? Ha, tanyong beularan deh, cu sawét. Lagée nyan jih cerita macam-macam, pokok jih menyangkut ngon ureueng inong. Nyang keujeuet risiko kamoe agam leubeh rayeuk daripada ureueng inong. Nyang keujeuet angka kematian leubeh le ureueng agam ngon ureueng inong. Ya, nyang keujeuet tapeuriksa lam gampông janda, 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 duda jarieng. Pakon le maté ureueng agam. Nyang keu kamoe agam sangkira deuh neu ulée kamoe iputa malam. Nyan teungeut, tapi teutap i-download lôn. Iputa sabe. Teutap usaha. Na nyang kutreb i-download hana, sampai beungoh hana teungeut-teungeut. Rupanya han teupakai. Nyan ban hék kamoe agam. Maka berterima kasihlah kepada suami, beutingat neuh keu jasa lakoe. Na ureueng inong sigoe chat lé agam laén teungoh malam. "Udah makan, Dek?" Bai tanyong udah makan, uma, hana geutu'oh peugah, "Uma, ya Allah, masya Allah, perhatian banget. Uma, ya Allah, dan ku itu pun ingat lôn makan." Uma tingat that, sigoe tanyong lé agam laén, "Udah makan?" Nyang i rumoh nyang cari makan nyan, nyang ka hi ka tron Thailand nyan, na tingat. Nyang cari makan nyan ka lagée beko hi rumoh. Itanyong lé agam laén, "Jangan terlalu lama tidur, nanti sakit." Uma, tingat that, jangan terlalu lama tidur. Ah, nyang beli tempat tidur na tingat. Ya kan? Saban lagée ureueng inong lawét nyoe, ituléh lé agam laén, "Ka poh 3 malam, ka poh 4. Ah, hana ka éh lom, Dek. Enggak, belum tidur, Dek." Ijaweueb si inong nyan, "Baru kebangun." Peue baru kebangun mai meuteungoh dan malam ngon TikTok. Nah, meunyoe meunan beutingat keu jasa lakoe. Inilah berterima syukur. Nyang keujeuet ureueng Aceh jameun sabe na kalimat syukur. Bahasa ureueng Aceh sikrek, Teungku, untông. Nyang untông bahasa Aceh, neu untông. Nyang peue ta untông nyan? Nyang untông nyan terima kasih. Nyang keujeuet ureueng Aceh nyoe sabe-sabe untông. Geubloe Honda, Honda barô saboh. Bak geutré ék bak jalan itam, teukeujeuet ngon moto pam reubah. Bak reubah nyan geupeuleueh Honda, Honda iplueng ju gobnyan geurôb keudeh. Gobnyan teudong Honda meupleu-pleu keudeh. Dudoe hanco Honda. Ipeugah lé ureueng, "Untông Honda geuteupleu." Gobnyan iho teudong geukeudeh. "Untông lôn hana teu-," ya, ka untông tu. Honda ka reuloh untông. Teukeudi reubah gobnyan-gobnyan, mantong untông, untông na geusok helm. Adam han abéh muka geuh, ka keuh nyoe bak aki geuteupluk, untông cit, padahai ka rugoe geuh. Meupleue muka-muka, untông hana meusak yub ban moto, moto cukôp sampéng jireubah. Untông, mantong untông, muka ka teupleue ngon aspal. Puam, ipot moto maté, untông maté di teumpat, keu hana payah ba rumoh sakét. Sabe-sabe untông ureueng Aceh. Ié banjir lam rumoh Syam, teuôt, geupeugah untông, ié teuôt, hana lam teumpat éh. Ku éh ju ateueh teumpat éh malam nyan, ié cit jeuet mat-mat meunan ngon jaroe, untông. Ngob di teumpat éh geuteumeung plueng nyan, untông kamoe mandum meuteumeung plueng. Ié peunoh lam rumoh. Kamoe meuplueng ju malam nyan, ilôn untông awai kuteubiet, untông cit, padahai rugoe kok jai ka. Keujeuet ureueng Aceh, hana cerita, sampai maté, pluek maté, untông maté laju. Mantong untông, maté untông, Cina sabe-sabe rugoe. Bék ôk sagai Cina ipeugah, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe-sabe rugoe. Ureueng Aceh untông, untông, maté pih untông. Peue makna untông nyan? Itulah alhamdulillah, syukur kepada Allah. Meunyoe meunan, geutanyoe tapeugét khanduri Maulud nyoe juga bersyukur kepada Allah atas nikmat yang paling besar, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue ta istimewa tanyoe umat Muhammad? Nyan, keistimewaan umat Muhammad sampai lam nuraka meureumpok syafaat. Galom na nabi laén, galom na umat nabi laén lagée nyan. Tanyoe lam syeuruga, lam nuraka meureumpok syafaat. Artinya meunoe. Meusi singoh ka abéh geuhisab mandum ka lheueh geupareksa, nyang syeuruga ka keu syeuruga, nyang lam nuraka ka lam nuraka. Kon ka geutik lam nuraka. Ah, Nabi Muhammad dudoe geutamong lam syeuruga. Watée geutamong Nabi lam syeuruga, kan teungoh peugah haba meuria suka ngon ureuëng lam syeuruga, kan? Ah, geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat, geubri saleuem, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa tanyoe, "Waalaikumsalam. Ada apa malaikat?" "Muhammad, na ureuëng kirém saleuem keupada gata, Muhammad." Ureuëng kirém saleuem. Geutanyong lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Meunyoe basa tanyoe awak Alue Itam lah. Batam. Peugah bang nyang bunoe Batam. Bayeuen Alue Itam. Tapi Batam Center jih. Ka. Ureuëng Alue Itam Muhammad. Geuseuôt Nabi Muhammad, hai. Ureuëng Alue Itam nyang pat lam syeuruga mandum. Nyang pat ureuëng Alue Itam. Nyoe nyang kirém saleuem soe? Geuseuôt lé malaikat, nyang kirém saleuem awak lam nuraka Muhammad. Awak lam nuraka nyan soe? Awak Alue Itam. Maka geutanyong Nabi, awak Alue Itam ék na lam nuraka? Oh, ramé Muhammad, tikang gampông. Hai nyoe ceurita lé bèk nanti ka preh lôn bak jalan, salah. Ka. Nyoe ka leubeh kureueng meunan ceurita. Na ureuëng Alue Itam ipat lam penjara, lam nuraka. Teukeujot Nabi, peue pasai na umat lôn lam nuraka? Hana mungken umat lôn lam nuraka, lam padang mahsyar ipat Nabi ka lheueh geusujut, umat geupeuseulamat mandum. Ternyata ada umat dalam nuraka. Ban geudeungoe nyan Nabi teungku hana geudeueng. Geubuka pintoe syeuruga, geuteubiet Nabi geuplueng, ho geujak bak nuraka. Ternyata bak pintoe nuraka na tulésan, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na tom pernah tamong-tamong mi? Apa tulisannya? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Han mungken tinggai sabe-sabe lam nuraka nyoe, "Man kana misqala zarrah minal iman." Ureuëng nyang na beuôk thèh iman. Misqala zarrah nyan meunyoe taeu lam tafsir, ubé aneuk sawi teungku. Ubé aneuk sawi. Nya, ubé bijéh bayam nyoe basa tanyoe kan. Bijéh bayam na rayeuk lom ta. U halôh lom, leubeh halôh, halôh that. Maka geubôh tamsilan lagèe nyan. Ubé that-that iman lam dada. Uta iman tanyoe. Amantu billah, tapatéh keu Allah. Patéh keu Allah. Amantu bir rasul, patéh keu Nabi. Dua macam nyan ka iman bak tanyoe. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin maksiat, na mukmin asi, geuboh nan, na mukmin taat. Mukmin nyang taat nyoe, nyoe tamong syeuruga langsong, hana piôh bak nuraka. Tapi na mukmin asi, teuh mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, iseumayang tan. Tatanyong, keu Tuhan ka patéh, kupatéh. Ma pakon hana kuseumayang? Alasan macam, alah hana kuseumayang, ija kutôm, pulan pulin, alah nyoe pulan, ukeue kuseumayang. Tapi tatanyong bak haji, na wajéb seumayang? Wajéb itu. Nya, nyan jih na iman jih tu. Na iman. Nya, meunyoe basa jih keu Tuhan ipatéh seumayang tan, jih nyan. Asai bèk jiingkar mantong, meunyoe ipeugah lôn hana wajéb seumayang, nyan barô kafé jih. Tapi meunyoe jiakui seumayang wajéb, mah hana seumayang, nyan geutot jih ngon awak tinggai sagai. Nya, kon ngon awak kafé teungku. Nya, meunan. Nyoe mukmin nyoe keuh nyang geupeuduek lam nuraka. Nya, maka meutuléh inan, han kekal, la yabqa minan nar, tidak akan kekal di neraka, man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Ban troh Nabi bak pintoe nuraka, geukheun bak malaikat, "Malaikat, buka pintoe, beubagah bacut. Awak Alue Itam di dalam." Cukôp sayang awaknyan, di gampông Alue Itam, troh keunoe lalu seupôt nyoe lakée culok. Buka pintoe, pam, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, hum. Cit meunan apui nuraka, inok teubiet u luwa apui nuraka nyan. Teuma ban ieu Nabi Muhammad teungku, ya trét aju apui u dalam, uyueb ilop. Itreun uyueb keudeh. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Hareuem pajoh Nabi Muhammad. Iplueng apui ya trét, iho uyueb itreun. Nyan trok Nabi. Nyoe trok tanyoe, apui yueb, wateuh ikawot, piôh bang. Geutat trét ka kupreh ni. Ipeugah rukok mantong na peutamong, kèh na i dalam bang. Ya, rupanya. Ban troh Nabi iplueng apui, bah ka iplueng apui ka soh nuraka teungku. Nyang keutinggai ureueng-ureueng i dalam. Nyan keuh na mukmin nyang kafé, meunyoe kafé teungku cit geubalek ju Tuhan. Geupeugét laju meunyoe basa tanyoe jeuet keu bu i dalam. Ya. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.